ينفع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع، وقلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، وعين لا تدمع، برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyang mulia nyoe neubri keuseumpatan keupada geutanyoe banmandum untuk tapeuleungkap nilai iman, untuk tapeuleungkap nilai Islam. Allah Ta'ala neubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk mensyukuri hakikat di ateueh nikmat iman dan juga hakikat di ateueh nikmat Islam. Kiban cara tasyukuri nikmat iman, kiban cara tasyukuri nikmat Islam. Meunyoe lagée nyan tatanyong, maka jawaban nyang leubeh sempurna antara laén, amalkan tentang iman dan hargailah yang namanya Islam. Kiban cara taboh nilai tahargakan iman dan Islam? Pahamilah ketentuan iman, amalkanlah ketentuan yang ada dalam Islam. Kiban cara tapeulaku ata nyan? Maka jawaban nyang neubri lé Rasulullah antara laén, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Mandum geutanyoe hana mampu takeureujakan, teutapi Allah Ta'ala terus saja memilih di atas siapa-siapa nyang neukeuheundaki lé Allah Ta'ala untuk terpilih. Kiban cara neupiléh lé Allah? Geunaréh untuk taturi iman, geunaréh untuk taturi Islam, hanya satu caranya. Peue cara jih? Tafaqquh fiddin. Kiban makna tafaqquh? Memahami sesuai dengan dalil, memahami sesuai dengan sunnah, memahami sesuai dengan kitab. Meunyoe han ék geutanyoe pahami, maka han ék tapahami keudroe, maka geupeurintahkan geutanyoe untuk teubiet dari gampông droe, untuk teubiet dari daerah droe, untuk jak mita peumahaman teuntang iman, peumahaman teuntang Islam. Man na meusti tateubiet? Meusti. Wajibkah untuk keuluar? Wajib. Soe peugah wajib? Allah. Untuk jak u dayah jak meurunoe. Nyoe gata-gata nyang cut-cut nyoe. Dan meunan cit tanyoe mak-mak nyang daripada wali murid, ayah-ayah, abang-abang, para pemuda semuanya. Kalau seandai jih geutanyoe tateumanyong, na wajéb jak beuet? Wajéb. Na peurintah lam Quran untuk jak beuet? Na. Pat ayat nyan? Neubuka dalam Al-Quran, neukalon bak surat At-Taubah, Allah Ta'ala langsung neubri peurintah, "Falaula nafara." Kenapa tidak ada nafar, orang yang berjalan keluar daripada firqah, artinya kelompok-kelompok tertentu, daripada tiap-tiap suku ureuëng nyang tinggai di dalam dunia? Kenapa tidak ada firqah daripada tiap-tiap taifah yang mereka keluar daripada kampung halamannya menuju tempat untuk menemukan ilmu agama? Kalau seandainya kamu telah paham, kamu telah maklum, kamu telah mengerti apa saja yang ada daripada Islam, apa saja yang telah ada dalam iman, kamu telah mengerti dengan sebenar-benarnya bagaimana perintah Allah, bagaimana ketentuan Allah dan Rasul-Nya. Farji'u, kembalilah kamu kepada kampung halamanmu. Woe gampông, meunyoe ka malem, ka jeuet, ka tatu'oh, ka jeuet tapeubuet gob, droe teuh ka jeuet, ureuëng laén ka tatu'oh peumuphom, nyan bék lé duek bak thon. Woe u gampông, peurintah teungku. Woe u gampông nyan peurintah. Pajan tawoe? Watée ka jeuet. Peue buet tawoe? Liyata'allamahum, supaya orang-orang yang telah tahu, tanyoe nyang ka jeuet teubacut sapo, woe u gampông jak peurunoe syedara, bék sampai diseumah beurhala dalam gampông. Bék sampai syedara tanyoe hana terlindungi dengan syariat Allah. Ini adalah perintah. Untuk jak u dayah, jak beuet, jak meudagang, meunyoe memang hana peurintah, hana mumang teungku-teungku nyoe, geujak peumumang droe geuh, geujak dong bak binéh jalan, geujak theun jaroe geumeugadée untuk geupeulahé peue atra nyang geuyue peulahé lé Allah, perjuangan untuk menyelamatkan agama, ini adalah hak bagi semua umat manusia yang beriman di ateueh peue atra mantong nyang ka neuatô lé Allah. Geujak peususah-susah droe geuh, aneuëk gob, dumpui gob, syedara-syedara gob. Teutapi i teungku watée geungieng aneuëk miet han sép pulah manoe, ka geumita péng lom. Meunyoe bit hana geumutang, watée hana soe bayeue, geujak mutang pat laén lom. Pakon? Falaula nafar, beliau telah keluar. Maksud contoh tapeugah, contoh paling toe inoe bak geutanyoe. Walid. Gampông i Blang Malo nyang lôn teupeue. Malah ramé syara geunoe i Beunggau. Sehingga kubah Blang Malo, hana tueng Blang Malo. Nyang teupeue lé Blang Malo, ku sakét até. Ha, jameun teuh manyak-manyak geupajoh jambé ata ureuëng Blang Malo. Teuh ka rayeuk ka geujak éh keunoe. Teuma hana peue-peue jiran toe-toe. Neuwoe gampông, ah watée ka jeuet ka neuwoe. Peue geujak peuleumah droe geuh jeuet? Kon, peurintah untuk woe. Kon peurintah manusia, peurintah Allah dalam Al-Quran. Meunyoe ka muphom, woe. Meunyoe gohlom muphom, lagée haba bunoe. Pét mata kab igoe. Meunyoe gohlom maté, meunyoe gohlom malém, hana woe-woe. Ha, kaedah baru. Preman na, nyan awak kheun nyan ka tanggong jaweueb. Bék lé ka peuteubiet tutoe hana ka tanggong jaweueb, beuheutoi keu. Tak gaya geureuta lôn malam nyoe. Ha, ha. Ayeue. Pét mata kab igoe. Meunyoe hana malém, hana woe. Ma meunyoe bit hai tem malém, Aku preh pungo. Ngat preh beuet. Ha, di antara doa nyang payah tameudoa, ngat bagah woe. Dan nyang hana tawoe pi puwoe. Ya Allah, Tuhanku, neubi lôn kumalém, mi hana malém, han kuwoe. Meunyoe bit, ya Allah, bit hana neupeumalém, neupeupungo. Ha, nyan kai puwoe lé ureuëng, hana peue-peue lé. Ha, ataupun maté saboh treuk. Hana pri-pri bak jak beuet. Geutanyoe nyang ka neupiléh lé Allah Taala untuk teubiet. Meuhai geutanyoe nyoe. Ureuëng patéh peurintah, droeneuh mak dan ayah nyang ka neujak intat aneuëk u dayah, kon ureuëng bangai droeneuh. Kon manusia kolot, kon ureuëng hana ikuti keumajuan zaman. Teutapi geutanyoe han aman até teuh meunyoe aneuëk tanyoe sama bangai deungon geutanyoe ma. Tanyoe kareuna hana tateungoh peurunoe keudroe teuh bak tajak beuet, jak beuet, tajak deungoe-deungoe majeulis taklim, ya bui lagée nyan, itanyoe lagée nyan, aduen lagée nyan, maka tacok adoe tajak intat u dayah. Tameuabéh lé geutanyoe nyang hana malém, hana tabi woe, nyan ada nilai plus. Kenapa? Karena ada dalam Al-Quran. Di antara cara membuktikan kita takut kepada apa yang diperintahkan oleh Allah, sebagaimana yang na dalam Al-Quran, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qaulan sadida." Nyoe geutanyoe ka tabuktikan. Geutanyoe nyang na di sinoe, di ma'had nyang mulia nyoe, baik santriwan dan santriwati, dan geutanyoe mak aneuëk miet, ayah aneuëk miet nyang ka neutitip aneuëk ninoe, pertahankan rasa takutmu ini di hadapan Allah. Insya Allah, para malaikat tak akan pernah silap untuk mencatat. Malaikat akan terus geucatat. Peue geucatat lé Allah Taala, geucatat bak malaikat. Yakhsya, geutanyoe yö keu Allah. Pat bukti tanyoe yö keu Allah? Dan peue atra nyang peureulée tapeuyö droe di ateueh peurintah Allah Taala, antara laén, ma dan ayah beumeurasa gundah, beugeulisah geutanyoe, beulagée seolah-olah meunyoe hana sapeue na geutanyoe han udeb teuk. Beulagée nyan susah. Meunyoe beutôi geutanyoe nyoe ureuëng beriman, Allah neubri peurintah, hendak ditakuti oleh si alladzi, maksud alladzi nyan orang-orang tertentu yang telah diberikan keturunan, baik laki dan perempuan, tanyoe nyang na aneuëk inong, tanyoe nyang na aneuëk agam. Meunyoe ka geujok aneuëk lé Allah, nyan geutanyoe sama dengan meutamah masalah. Titipan Allah, amanah Allah. Maka amanah wajéb tajaga. Meunyoe hana tatu'oh jaga, geuyue jak mita cara jaga. Nyang geuyue peue droe amanah nyang kana kiban cara beuseulamat. Geutanyoe nyang teurimong amanah, ngon soe tapeuseulamat droe? Ngon nyang jok amanah. Soe jok amanah? Allah. Meunyoe hana tajok beuki, hana tajaga amanah nyoe beuki, haram hukumnya mengkhianati di atas apa nyang ka lheueh neuatô lé Allah. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'ala Allah wa la 'ala rasulillah wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Bék sagai-sagai, hai manusia, hareuem gata takhianat lôn, neupeugah lé Allah. Hareuem gata takhianat Nabi lôn. Hareuem gata takhianat di ateueh putra mantong amanah nyang lôn jok bak gata. Malam nyoe geutanyoe berbicara tentang kehidupan keluarga yang mawaddah warahmah, wa maghfirah, wa sakinah fid dunya wal akhirah. Beubeutôi-beutôi, kiban cara? Nyoe cara teungoh tapeugét. Bék ilée tanyoe aman, hai mak dan ayah, meunyoe aneuëk tanyoe gohlom aman deungon agama di. "Lau taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Beuya tatangieng aneuëk, meunyoe aneuëk tanyoe gohlom muphom agama. Beuya tanyoe keu aneuëk nyan. Kalau seandainya aneuëk nyang geujok bak geutanyoe hana ituri Allah, hana itu'oh seumayang, lalée deungon piasan nyang dapat memudaratkan droe di dan anco geutanyoe donya dan akhirat. Ngon peue sabab anco tanyoe anco jih? Deungon sabab bodoh tak memahami agama. Khafu alaihim. Beubeutôi-beutôi ya. Kiban makna khafu? Yakhsya makna takut. Khafu juga takut. Khasya. Arti khasya nyoe merasa tak nyaman. Khafu, tertakuti, lahé rasa takut dalam até, kalau seandainya ada sesuatu yang menimpa dan ata nyan tanyoe hai tapike, nyan geukheun khafu, takut terhadap hilangnya apa saja yang berharga. Yang paling berharga adalah iman dan Islam. Beuteumakot geutanyoe keu aneuëk, meunyoe aneuëk hana jimuphom agama, hana muphom iéleumé, hana ituri Allah, hana ituri Nabi, hana itu'oh syariat, nyan sama dengan aneuëk nyoe berbahaya bagi ma, berbahaya bagi yah. Droe teuka bahaya. Yang paling berbahaya, ngon gara-gara bahaya jih, bahaya geutanyoe dunia dan akhirat. Tanyoe mandum maté, akan tawoe bak Allah. Aneuëk dijak-jak inoe dalam dunia. Bagaimana geutanyoe bertanggung jawab dengan malaikat Allah? Khafu alaihim. Takutilah kepada anakmu kalau mereka lemah memahami agama, sedangkan tanyoe ma ngon yah ka tawoe bak Allah dalam kubu. Kiban cara taneuk peubeutôi lom? Kiban cara taneuk peurunoe lom aneuëk nyoe, karena geutanyoe ka hana lé. Man putra nyang ka bahaya that meunyoe hana jiteupeue agama, lagée nyang ka taeu uroe nyoe ju. Hana payah tapeugah pih. Mandum ureuëng susah. Pakon susah? Gara-gara tailanya agama Allah. Tapeumaté agama, geupeumaté peurasaan geutanyoe lé Allah. Óh watée geupeumaté rasa peurasaan seunang, nyan nyang na bak geutanyoe susah sabe-sabe. Dhaqat alaihim bima rabihat. Hatta dhaqat alaihim bima rabihat. Dubnoe raya donya geujok lé Allah, nyoe dub fasilitas lam donya nyoe geubri keu geutanyoe lé Allah, tapi han aman geutanyoe deungon ata nyang geujok lé Allah. Kenapa? Karena kita berkhianat. Khafu alaihim, beuya keu aneuëk, falyattaqullah. Nyan baru falyattaqullah. Beuya that-that keu Allah. Watée geukheun falyattaqullah, takutilah kepada Allah di atas apa-apa yang telah diperintahkan. Man soe nyang ya keu Allah? Nabi neupeugah, "Man tafaqahu fi dinillah." Ureuëng nyang tem jak beuet sampai ngon jeuet baru geuwoe gampông, nyan keuh ureuëng nyan nyang tu'oh ya keu Allah. Lagée ureuëng han geuteujeuet keubah seumayang, lagée ureuëng han geujeuet beuh-beuh umu bak teumpat nyang hana berfaedah, yak duek bak keudè kupi nyoe, yak jak bak binéh krueng jih, plueng keunoe, plueng keudéh, nyan kon tipe ureuëng yö keu Allah, kon lagée nyan muttaqin. Ureuëng nyang yö keu Allah, nyang paleng geuteumakot meunyoe maté hana seulamat iman. Falyaqulu walyaqulu qaulan sadida. Katakanlah yang benar, tetap pada kebenarannya, dan katakanlah yang salah, tetap pada salahnya. Alhamdulillah, malam nyoe Allah Taala di ateueh rasa geumbira nyang na bak aneuëk-aneuëk geutanyoe, dan bahagianya bagi orang tua yang telah menyukseskan aneuëk hingga dengan mendapatkan sesuatu yang mereka mau, dan geutanyoe tabri dukungan penuh. Na acara lagée nyoe, sigoe-goe sithon-sithon sigoe. Tapeugét acara, tajok hadiah ala kadar, itu adalah penghargaan untuk tabri seumangat, dan ini adalah penting. Nyoe nikmat nyang geujok lé Allah, geubri watée keu geutanyoe malam nyoe untuk tameupeuingat-peuingat nyang toh nyang beumanfaat, nyang toh nyang hana manfaat. Lôn peuingat droeneuh, dan droeneuh neupeuingat lôn. Kiban cara biya kamoe jak peuingat droeneuh, seudangkan tanyoe hana meurumpok. Malam nyoe lôn peugah haba ngon droeneuh, kon lôn jak peuingat droeneuh. Ngon na droeneuh ikeue lôn, beurati ureuëng droeneuh neupeuingat lôn. Kareuna iman dan Islam ata neubri lé Allah sama aturan, sama fungsi. Al-Quran sama-sama tabaca. Lôn baca ayat meusi keu droeneuh saboh, nyan ayat nyan juga beurlaku keu lôn. Nyoe ata lagée-lagée nyoe peunteng dan peureulée beusering-sering. Keupeue? Karena ad-dinu nasihah. Saling menceritakan untuk keselamatan dunia wal akhirat. Kemudian, selawat dan saleuem dan doa bak Allah beutabi-tabi neubri lé Allah Taala kepada pangulée geutanyoe Nabi Muhammad, sahibul hijrah, panglima para muhajirin, yaitu Rasulullah yang telah menampakkan kesempurnaan dalam berhijrah. Nyoe malam nyoe lé geutanyoe tapeugét acara dalam rangka menyemarakkan tahun baru Islam, menyambut tahun baru Hijriah. Artinya tapakat peugah walaupun bacut karena watée tanyoe singkat. Apa sebenarnya yang ada daripada hijrah itu? Bagaimana kita memahami dan mengamalkan hijrah? Malam nyoe, mari tanyoe tanamkan semangat sejauh-jauhnya. Tanamkan semangatmu untuk menyukseskan hidupmu dunia wal akhirat dengan cara berhijrah yang benar. Rasulullah tabi-tabi neupeugah bak para sahabat, meunyoe memang hana aman bak saboh teumpat untuk beribadat, untuk memuja dan memuji Allah, hana aman geutanyoe untuk tajaga droe, tajaga keuluwarga daripada fitnah yang dapat membinasakan iman dan Islam, tanyoe dan keluarga, berhijrahlah. Keluarlah kamu kepada tempat yang lebih aman. Meunyoe ureuëng jameun teungku geuhijrah, kon hijrah pura-pura dari gampông, geucok putra nyang mungkin, geumé ala kadar, geujak duek dalam guha, geujak éh dalam glé, geumé aneuëk dan keuluwarga, supaya ngat maté mata, ngat tuwoe até untuk piasan dunia. Nyoe buet ureuëng jameun. Geujak duek lam guha, nyan tujuan jih untuk geupeuseulamat iman dan Islam, lagée nyang pernah geulakukan oleh Ashabul Kahfi, sebagaimana nyang na dalam Al-Quran. Kon Nabi tanyoe mantong hijrah, mandum para rasul pernah berhijrah, mandum umat manusia yang beriman neupeurintahkan untuk berhijrah. Keupeue tujuan hijrah? Peuseulamat iman, peuseulamat Islam. Nyan tujuan inti. Dan menyelamatkan diri untuk bisa menyelamatkan iman dan Islam. Nyoe lagée nyoe peurintah. Meunyoe tanyoe hana aman bak taibadat, dit that pahala meunyoe taduek i gampông. Nyan teubiet dari gampông, teubiet ilée siat untuk tajak mita pangkai. Karena ad-dunya mazra'atul akhirah, berpindah-pindahlah. Meunyoe memang taseumula bak lampôh jih han item timoh, nyan jak pula bak lampôh laén. Meunyoe bijéh nyang tapula nyan hana gét subur ataupun hana gét dimuboh, maka mita bijéh laén. Meunan cit lé geutanyoe dalam beramal, banyak pilihan. Na puasa, na seumbahyang, na jakeuet, na haji, na zikir, na seulaweuet, na wirid, na tilawah, dan le that macam nyang jeuet keu modern amal keubaikan. Pilihlah salah satu yang dapat meringankan dirimu bertanggung jawab di hadapan Allah. Ata nyan kadang-kadang han mungken tapeubuet bak-bak thot. Payah taminah. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Karena ada dunialah sehingga geutanyoe bahagia akhirat. Ureuëng nyang susah bak ibadat dalam dunia akan merasa bahagia singoh watée trok bak uroe akhirat. Tapula uroe nyoe, tapot uroe kiamat. Taibadat uroe nyoe, tacok fahla balasan singoh bak Allah watée ka trok u blang padang mahsyar. Lagée neupeugah lé Saidina Ali, "Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul hisab." Neukheun lé Saidina Utsman, "Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza." Dunia tempat meususah-susah untuk mencari amal kebaikan. Sedangkan pada hari kiamat kelak, kamu akan mendapatkan kesempurnaan balasan yang diberi oleh Allah. Inoe takeurija, pajan tacok hasil, singoh watée trok uroe akhirat. Hana donya, hana akhirat. Artinya, hana sapeue na bak uroe akhirat, meunyo han tatem peuna inoe dalam dunia. Nyan keuh jeuet, nyang kana-kana, berhijrahlah semampumu, apa yang ada padamu, maka berikan itu, lepaskan itu, berikan itu semua untuk agama Allah. Nyang na aneuëk, tapeuhijrah aneuëk. Nyang na harta, tapeuhijrah harta. Keupeue ata nyan? Ngat bahagia singoh uroe kiamat. Dan ata nyan juga ka lheueh geuikuti lé para sahabat. Sahabat-sahabat Rasulillah. Maka sewajarnyalah geutanyoe mohon bak Allah beuneubri rahmat dan sejahtera kepada keluarga dan sahabat Rasulillah. Dan beuneubri lé Allah Taala rahmat dan keampunan kepada mandum para alim ulama di mana pun berada, kepada gurée-gurée geutanyoe yang terus saja membicarakan nilai-nilai hijrah Rasulillah, fungsi-fungsi hijrah yang ka lheueh neupeuna lé Rasulillah. Para ulamalah yang terus membukakan pintu hijrah supaya kita lebih cerah memahami iman, memahami Islam. Semoga yang geutanyoe muliakan, Walid beserta keluarga, karena perjuangan beliaulah dayah geutanyoe nyoe punya lampu yang dari awai watée nyan lampu jih ka ubit, bahkan terkadang-kadang pernah lôn. Neuwoe Walid, neupeuhabéh pikeran nyoe, hana neutreun, hana neujak sahoe. Lôn pribadi mak, lôn peugah bak ureuëng droeneuh, meunan cit para santri-santri mandum. Watée di Mudi jameun ngon Walid, cuman beda bulan kehadiran u dayah Mudi Samalanga. Lôn pinah dari dayah Kuta Krueng, Walid neupinah dari dayah inoe gampông keudeh u Mudi, lôn dari Kuta Krueng pinah u Mudi. Trok lôn u Mudi, meunyo hana salah, bak watée nyan peukiraan thon 94, thon 94, gohlom puasa thon 94, teuma hana lôn teupeue peue buleuen watée nyan. Ingat lôn, meunyo kon 5 buleuen ataupun 4 buleuen sigohlom puasa thon 94, lôn trok u Mudi, meureumpok duek glah tajzi. Walid meunyo hana salah lôn, gurée geutanyoe bersama, beliau trok u Mudi lheueh awai lôn daftar bacut. Óh watée glah sa meusigoe. Lheueh puasa, ék tajzi siat treuk. Lheueh haji glah terbagi. Lôn glah B, beliau glah C. Óh lheueh nyan na saboh treuk glah A. Óh watée lôn di Mudi, glah lhée, glah sa di Mudi, watée kamoe di Mudi, lhée boh glah. Nyang paleng awai trok sigohlom puasa, kira paleng awai trok, nyang trok sigohlom puasa, nyan neupeuduek glah B. nyan beutanda ureuëng leubeh awai trok. Óh lheueh nyan na glah A, ureuëng trok lheueh puasa ngon ureuëng trok lheueh puasa nyan teubagi dua. Meunyoe kon glah A adalah glah C. Leting saban. Bak watée nyan saban-saban beujuang. Lôn glah sa, beliau glah sa. Watée dudoe-dudoe kira-kira ka glah-glah limong, nyan ka gabong-gabong meujanjan. Watée hana gurée, meunyoe hana gurée kamoe, kamoe nyang ék bak glah gobnyan. Meunyoe teukeudi hana gurée gobnyan kadang halangan hana geureumpok gantoe, maka glah walét lah nyang gabong bak dua boh glah nyoe, nyang teuh nyang geuarahkan oleh pengajian. Keuluh kesah kamoe rasakan bersama dan gambaran kehidupan hana jauh beda antara udeb lôn deungon udeb beliau. Neuwoe keunoe u gampông, neujak peuhu lampu keunoe. Leubeh awai beliau woe, leubeh awai beliau mendapatkan izin, sehingga deungon dukungan ureuëng droeneuh, hu lampu keulai. Bahkan alhamdulillah, jeuet tapeugah, ka brat hu dari lampu 10 watt ka meugantoe deungon lampu nyang rayeuk watt, bahkan ka meutamah balée. Ini berkat perjuangan, kesabaran yang terlalu besar. Na hék geuba geuseumeugöt, hana payah tatanyong hék, tanyong ateueh ôk mantong. Nyang mana boleh? Nyoe pura-pura hana droe, man tiga göt, tekong nyang likot nyan, ben peureumeun. Na hék geuh? Na susah geuh? Até geubuka-buka kupiah tadi. Nyan inan meuhi susah ngon hana. Kon su-uem geuh, ju. Nyang keujeuet ôk hana payah tabeuet, duroh keudroe. Ini adalah sebentar, cuman siat. Inilah perjuangan. Hék nyang neupeubuet hana sedi walét sidroe meunyoe hana dukungan bak ureuëng droeneuh. Ya. Ilôn keu beliau saboh glah dan keu beliau juga gurée lôn. Ya, bèk bang ka neungieng lôn mat mi, gron lôn, han, gron gobnyan. Ya, nyoe teuk-teuk dah na gulumpo peugah lé pujuk mi gobnyan. Ya. Pakon na, watée i balée jameun, watée meuulang-ulang jameun, watée karab-karab ujian. Terkadang-kadang beliau neubaca kitab. Artinya, tanyoe saboh glah nyan, nyan saboh glah tatabeuet, tapi na gurée dalam kawan. Seubeuna jih, geutanyoe mandum murid dan ngon nyang na dalam lokal mandum gurée. Kenapa? Ada sesuatu yang geutanyoe ambil daripada teman. Ata nyang geutanyoe hana muphom, nyan ipeurunoe lé ureuëng laén. Walaupun bacut dipeurunoe, itu adalah guru. Sering geutanyoe watée tamulang masa i balée ataupun watée taék beuet, tanyoe hana tarumpok tuléh makna. Na ngon geutanyoe i sampéng, tanyoe keuneuk ulang malam nyoe, hana tatu'oh ulang karena hana bak kalimat nyan hana makna. Tatanyong bak ngon i sampéng, "Ai, nyoe droe hana kuteupeue putra makna." Ingon nyan geurumpok tuléh. Teuma meunyoe lagée nyoe keujadian kan sabe-sabe na. Tanyoe na tatanyong bak ngon, ingon na tanyong bak geutanyoe. Ataupun kon ék na dibantu tanyoe lé ngon, tanyoe taneuk tuléh makna. Ka hana pinsil teuh, ijok pinsil ngon, maka tarumpok tuléh ngon karena pinsil ngon. Nyan ngon nyan, ngon nyang na pinsil, itu manzilah guru. Meunyoe hana gét tajaga peurasaan, peurasaan ngon nyang ka lheueh dibantu geutanyoe, nyan geuanggab geutanyoe manusia nyang kurang barakah. Nyan hana mungken tapeugah malam nyoe mandum, karena watée malam nyoe singkat, jeuem poh 12 beukalheueh. Bèk treb-treb that. Ha, teutangieng i langét pih hana mo tao. Ha, nyang meunyoe rhot mandum tarumpok woe. Teuma insya Allah, 'et poh 12, na geupeugah lé malaikat Mikail, aman. Teuma i ateueh poh 12 gohlom tanoh. Nyan teugantung bak droe geutanyoe lah. Bak droe geutanyoe, bak até geutanyoe. Kiban makna geupeugah lé malaikat Mikail, meunyoe tayakin hana rhot ilée, berarti hana geupeurhot. Meunyoe takira lé geutanyoe brat beumanfaat ata taduek malam nyoe sebagai bentuk nilai ibadah tanyoe kepada Allah, maka lé para malaikat pasti akan geudukung putra nyang tanyoe peubuet inoe dalam dunia nyoe. Semoga Allah Taala neupeumudah segala urusan bagi Walid geutanyoe bersama beserta keluarga. Tameudoa bak Allah, beuseuhat neubri lé Allah, beuaman gobnyan dalam segala masalah, beujiôh daripada segala fitnah, beuneupeusehat lé Allah Taala beliau dan keluarga, dan kepada mandum ahli famili, dan beuneubantu lé Allah di ateueh putra mantong nyang neurencanakan oleh Walid demi keumaslahatan geutanyoe para murid-murid. Doa geutanyoe aneuk kepada ayah pasti akan geuteurimong lé Allah. Maka selalulah menghadirkan jiwa geutanyoe watée tameudoa. Mohon bak Allah, bék brat that meubeban-beban, karena meunyoe brat that meupikiran, nyoe takot-takot. Takot-takot bak brat that hék, roh meupiôh hék. Di Walid neukeurija, lé ureuëng chik tanyoe, teungku keuchik, teungku imum neubantu, i tanyoe nyang tajak beuet. Tameudoa, putra nyang na dalam pikiran ureuëng nyan beubagaih seuleusai. Ya, meunan. Kemudian, takdim penghormatan kepada mandum para dewan guru, para gurée-gurée nyang na di sinoe, baik gurée tetap ataupun guru bantu. Teruslah berjuang, wahai saudara-saudara kamoe, wahai aneuk-aneuk kamoe, wahai adik-adik kamoe. Kehadiranmu adalah harapan bagi agama Allah. Perjuanganmu akan tercatat dalam buku malaikat dan insya Allah akan terlihat nanti pada hari kiamat. Apa saja yang kamu lakukan pada hari ini, tentu saja akan menjadi jawaban bagi geutanyoe sendiri, sehingga putra yang akan neupeuleumah oleh Allah di saat persidangan di hadapan mahkamah Allah. Maka jujurlah dengan Allah, jujurlah dengan Rasulillah, jujurlah dengan dirimu sendiri, jujurlah dengan orang tuamu. Wahai para dewan guru, rajinlah droeneuh neuseumeubeuet, beurajin bak neumutalaah, karena adoe-adoe geutanyoe payah tapeujeuet cit lagée geupeurunoe tanyoe lé gurée geutanyoe jameun. Jangan banyak berkeluh kesah, bék le that peugah-peugah masalah, bék le that lé geutanyoe tajak curhat, apalagi membicarakan sesuatu yang tak berfaedah. Meunyoe memang gohlom takira droe teuh, gohlom seb untuk modal taéh dalam alam barzakh, maka jangan pernah geutanyoe meninggalkan meja untuk mengajar ilmu agama. Ngon beureukat peujuangan geutanyoe, bacut-bacut sapo, insya Allah akan terlahirkan manusia-manusia hebat, akan terlahirkan generasi-generasi yang punya semangat untuk memperjuangkan agama Allah. Bék óh watée geutanyoe han ék taseumeubeuet droe, tapakat ureuëng laén untuk peungon geutanyoe bék seumeubeuet. Nyan teungku peungkhianat droe. Kalau seandainya tak sanggup bekerja, janganlah kita berkhianat. Kalau tidak sanggup berjuang, tak perlulah kita menampakkan diri sebagai pecundang. Bék meunan. Udeb lam donya nyoe, jadikan geutanyoe orang yang berbuat baik. Tak perlu geutanyoe menampakkan kita orang baik. Udeb dalam dunia bukan antara siapa yang lebih baik, tetapi yang paling penting dalam dunia nyoe, siapa yang terus melakukan kebaikan. Kon gét ureuëng ku, peue si jéh nyang gét, peue si nyoe. Soe nyang gét, gét. Yang paling penting, lahé kebaikan. Siapa pun anda, maka hadirkan segenap jiwa raga geutanyoe, hadirkan harta geutanyoe untuk membela agama Allah. Sekali lagi, terima kasih untuk mandum para dewan guru nyang ka neuseumeubeuet, nyang ka neupeuhu lampu agama, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatil Islam. Maté agama tok gara-gara ureuëng bangai. Udeb agama ngon iéleumé agama. Tabiarkan droe dalam keujahilan, maka akan padamnya agama. Kiban makna padam agama? Hana lé ureuëng peubuet seumayang, ureuëng rata sagoe dalam keulalaian, nyan geukheun ka maté lampu. Lagée peureunah maté lampu inoe bak dayah geutanyoe, inoe di Beungga. Pajan ma maté? Artinya na peureunah vakum. Hana beujalan. Ngon sabab hana lé gurée ka neuwoe bak Allah. Ngon sabab hana lé ureuëng seumeubeuet. Hana lé ureuëng nyang bisa mempertahankan diri inoe dayah. Akhirnya, geutanyoe inoe di Beungga khususnya, masyarakat Beungga, geutanyoe ka mulai kewalahan. Ujong-ujong jih tajak musyawarah dudoe ngon Walid, neujak lakée idin bak aduen neuh, bak Walid di Blang Bungong. Óh lheueh nyan, i Walid neuwoe keudeh u dayah, neujak peugah keudeh bak Abu, neujak peugah bak gurée-gurée, neujak lakée restu. Kon galak droeneuh. Bahkan adak bak lôn watée nyan na neupeugah lé droeneuh Walid, nyoe kiban cara, peue? Droeng nyoe ka na buet raya. Putra buet raya ka geuikat lé ureuëng Beungga. Kiban geuikat? Na balée di Beungga. Nyoe ka geuwoe keunoe u balée nyan. Meunyoe jeuet keu masalah buet, hai nyan keuh geujok bak geutanyoe kiban cara tapeuudeb. Lôn peugah lôn nyan han tem meunoe ju mantong, na mita cangkôi neupeugah lam peucerat ju. Haya. Man pakon lôn peugah lagée nyan? Pakon sampai meunan lôn jaweueb? Memang lagée nyan. Man igat nyan tugaih droeneuh. Meurasa phon ilée teubeuban. Adak ban beurangkaban. Adak ban beurangkaban. Sabab udeb ngon hana udeb nyan teugantung bak pimpinan. Meubeuban kamoe, apalagi dayah geutanyoe nyoe dayah gampông, dayah ramé-ramé. Ureuëng droen masyarakat, meunyoe peugét dayah, nyang paleng le dayah nyang lôn kalon, i Pidie, teumasok na Lumboi le, Tangsi. Rata gampông ateueh nama na seumeujid, na dayah, nyang tan keu ureuëng seumeubeuet. Peugét-peugét dayah nyan hebat, droe-droe. Ha, lheueh na dayah dudoe ka hana meuho jak. Ha, dayah ka lheueh. Tapi hayeue cit. Tatem teumike untuk peukong agama. Óh lheueh nyan tabeudôh tajak bak dayah. Ayah-ayah tanyoe, nek-nek tanyoe, geutreun keudeh bak dayah rayeuk-rayeuk, geujak lakée gurée sidroe, geupeugah ureuëng droeneuh, ureuëng nyoe ka lheueh geupeugét dayah. Le teungku nyang ék keunoe Tangsi nyoe rata-rata. Watée nyan rata-rata ureuëng Mudi sampai trok keudeh u Paya Guci. Paya Guci, pagi lôn teupeu Paya Guci, na lôn peugah haba di Paya Guci leubeh kureueng na meulhée goe. Nyang seumeubeuet inan gurée-gurée kamoe, bahkan dua lhée goe periode. Ha, óh lheueh nyan ipat Pulo Kawa. Di Pulo Kawa, bak masjid juga na dayah. Dan dayah nyan watée pakat udeb awai na Abu Imum Syik. Óh watée dudoe Abu Imum Syik hana lé, ka neuwoe bak Allah. Dayah ata ka na bék maté, geubeudôh ureuëng gampông, geutreun keudeh u Mudi, geujak musyawarah. Pakon treun u Tangsi? Karena arahan daripada Walid. Meunan cit watée nyan di Blang Jrat. Ha, na dayah, dayah awai, dayah tuha. Neuwoe Walid, neupeuudeb teumpat nyan. Óh watée dudoe ka na generasi, neubeudôh neupeugét dayah barô. Dayah nyang ban meupeugét. Óh lheueh nyan sampai trok keudeh u Miyueb. Le gampông nyang hana lôn teupeue nan, walaupun lôn tupat. Karena ilôn hana peureulée lôn ingat nan gampông droen karena kon camat. Ha, boh urusan lé lôn, peue nyang kutupat nan gampông padum boh jurông nyan kan ka urusan lôn. Tapi lôn teupeue rata masjid na dayah. Dan awai-awai kamoe na meu-ék-ék keunoe. Watée mantong na almarhum, watée na gurée, nyang takheun lé geutanyoe Gurée Talib, di Blang Dhot, na bak dayah bak binéh krueng. Watée nyan dari Mudi, i kamoe kadang-kadang kamoe lakée idin idéh, ma hana mudom. Kamoe cok lam siminggu, kamoe cok watée siuroe. Watée nyan jak meurumpok deungon Abu, jak duek-duek. Baca kitab, artinya baca neupeugah pengalaman-pengalaman. Kehadiran dayah adalah untuk mendapatkan hidayah. Tapeuna sabab untuk lahé musabab. Tapi bék tuwoe geutanyoe kepada Zat yang menciptakan sebab wal musabab. Soe? Allah. Ha, bèk salah-salah. Nyan kan hebat geutanyoe. Memang rahmat Allah. Neupeulahé dayah lé Allah, neukirém ureuëng peuudeb dayah. Bèk tuwoe teuka Allah, maka teruslah katakan alhamdulillah kepada gurèe-gurèe bandum. Bertahanlah, bèk peugöt-peugöt alasan keuhingga geutanyoe han ék tapeuudeb dayah. I Walid watèe nyan sidroe neupeuudeb. Lôn tanyong dum na trép ka bunoe lôn tanyong. Padum na trép ka dayah nyoe bak droeneuh? Leubeh kureueng 7 thon. Ka trok 7 thon. Padum droe na dewan guru nyang ka lahé? Alhamdulillah, lawét nyoe nyang seumeubeuet awak nyoe. Nam padum-padum blaih droe. Padum trép na untuk neucetak nyan? Nyang trép geupeugah glah mualah. Oh, cuba. Nyang trép geupeugah glah mualaf. Muallafatu qulubuhum. Nyang na lam Quran. Teukiban glah mualaf, hai kunut hanjeuet iban trok. Siat lé lampu lam dayah nyoe, meugreb rab hana meuduek rakaat. Nyan bak geupeupaih Quran, bak geupeupaih Fatihah. Soe po aneuk? Aneuk droeneuh. I droeneuh Islam, droeneuh Islam, yah di Islam, aneuk mualaf. Mualaf dudoe. Mualaf rakitan. Neujak balek. Neupeuudeb bacut-bacut. Nyan beutôi-beutôi lagèe tapeutimang mualaf jipo. Ilôn nyoe sibuk ku. Nyan ilôn watèe ban-ban teudong dayah Rohul Mudi. Meunyoe salah-salah tapeugah haba ngon aneuk miet, ijak woe, peureuseh tarayu mualaf. Payah tabi bu. Meunyoe hana idong seumeusa, ija-ija payah tarhah. Hai mualaf. Nyan hana iplueng. Koi woe bak agama thot. Meulimpah jrat nyan iwoe bak agama thot. Hai teuh agama thot, iteutot keulalaian nyang kana. Sabab nyang geukheun agama teungku keuhidupan, bèk salah droeneuh. Nyan treuk bèk na peugah gata gawa biya geupeugah haba meucam geukheun keu geutanyoe. Tiga teuh ujah ganyang geupeugah na agama laén di tanyoe saboh. Kon agam arti millah, arti agama keuteuntuan, perilaku keuhidupan. Nyang geukheun agama, din. Din itu ketentuan dalam kehidupan, tata krama, cara meuudeb, ketentuan mencari, ketentuan dalam mempertahankan kehidupan. Itu namanya din, aturan. Yang sesuai adalah dinul Islam. Meunyoe din le, meunyoe din, soe-soe nyang tem peugah. Na agama po nyoe, na agama po jih, na nabi nyoe, na nabi jih, le-le lahé Nabi Muhammad. Dudoe tiah na lé nabi, tiah na lé Nabi Muhammad, na lahé nabi laén nam 17 boh ka. Na i Jawa, na i luwa Jawa, na nabi macam-macam tu, Tukimin na nabi. Ureueng nyang i Jawa Barat, buet rasul, sigohlom jeuet keu rasul, sigohlom geuteurimong wahyu, teut bakso, somai. Teungoh geuteut-teut somai, geutreun Jibril. Ka geuangkat gobnyan jeuet keu rasul, jan jeuet keu sahabat, awak balik-balik bakso. Soe nan rasul nyan? Tukimin. Man meunyoe Tukimin nan nabi, kiban hi teuh meuseulaweuet. Sallallahu ala Tukimin. Gura aju. Ha, nyan gura aju hi. Ijeuet peugah, pakon ijeuet? Karena jauh daripada akidah. Nyoe nyang berbahaya. Oleh nyan di Jawa watée nyan, ka idrop. Jawa Timur, na ureuëng peubloe tiket syeuruga siôn 40 juta, nyan gron lom. Bloe jih na kios. Di sini menyediakan tiket menuju syurga. Tapi payah mengucap syahadat baru. Artinya, akui jih sebagai rasul, maka dia menjaminkan seseorang masuk dalam syurga. Bak gobnyan keuteuntuan. Mana ureuëng seutôt? Dum. Meunyoe hana ureuëng seutôt, pane jiteupeue lé aparat, hana geuteupeue lé polisi. Meutamah teungku buet polisi lawét nyoe. Barokon di polisi buet drop pancuri, lawét nyoe buet drop nabi. Nabi-nabi ka payah drop. Kiban bék tajak beuet nyoe. Oh watée dudoe kana rasul inong. Elia Eden. Ikheun lé ureuëng Elia Edan, artinya Elia pungo. Edan nyan ilham. Ureuëng inong cupo jeuet keu nabi. Nyan nyang cukup bagaih na peungikot. Sabab cara seumayang bak jih hayeue. Kita datang dari sana dalam keadaan suci. Kullu mauludin alal fitratil Islam. Nyan dari phon. Nyan hadis Rasulullah. Nabi nyang peugah, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Iya pai nyan dikrek. I ureueng pih tuwoe geuh. Hana itanya. Nyan, wahai Nabi, droeneuh keuh nyan gét takeubah Nabi Muhammad gob. Meugeuteupeue ata lé ureueng, ka jeuet jih keu Nabi. Seumbahyang wajéb lhôn. Pakon? Pakaian hana teuntèe suci. Cara seumayang, bèk pakèk bajèe, bèk na beuneung bak badan. Dan hanjeuet seumayang dalam ruang, barô göt sah seumayang bak binéh beusi. Ngat dirui. Jadi seumayang Maghrib, seumayang Isya, seumayang Suboh, nyan peungikot idéh beusi. Nyang dang imum tho, Nabi. Nyang ikot tho, makmum. Tho makmum, agam mandum. Kiban keujadian, Teungku Imum inong, luweue dalam that, watèe sujud, wallahu alam. Kok jai awak ikot? Dudoe kai droe. Nyoe Teungku, meunyoe hana beutôi bak tapeujuangkan, maté agama nyoe. Maka nyoe geutanyoe nyang ka geucalon-calon lé Allah akan menjadi ureueng nyang menyelamatkan agama Allah. Berusahalah untuk tetap tegar dan bersabar terhadap apa saja yang geutanyoe rasakan dalam dayah. Insya Allah, dengan kesabaran, geutanyoe akan neubri kemenangan. Orang yang tak sanggup bersabar, maka kamu itu tidak akan pernah mendapatkan kemenangan. Dasar kemenangan, pemenangnya siapa? Siapa yang bisa bersabar? Bersabar terhadap apa yang diberikan oleh Allah. Meunyoe ka sanggup tasabar, maka geutanyoe ka meunang, insya Allah. Lagèe awak main tinju tadi, nyang ék theun boh sôk, meunang ju. Masalah patah igoe, ipo darah, lam idong, lam punyueng, nyang penting bèk rubah. Insya Allah meunang. Adak hana balah-balah meunang cit. Ha, meunang angka. Olehnya, terima kasih dari kamoe pada para ketua pemuda dusun yang ka ikut bergabung dalam menyemarakkan acara nibak kali nyoe untuk tasukseskan adoe-adoe geutanyoe pada masa yang akan datang. Semoga Allah akan selalu saja memberikan kemudahan kepada siapa-siapa yang membantu perjuangan membela hidupkan agama Allah. Insya Allah, Allah Taala akan geubantu geutanyoe dalam setiap langkah, dan watèe geutanyoe bermasalah, pasti akan geubantu oleh Allah. Selanjutnya, terima kasih kepada mandum hadirin kaum muslimin, mak dan ayah yang ka na meususah payah, ka padum-padum malam nyang ka u likot, ureueng droen siap neuhadirkan diri, dan nibak malam nyoe acara penutup, putra penutup, acara jih penutup, tetapi jangan tutupkan untuk melanjutkan acara yang sebenarnya. Nyoe malam nyoe lôn hadir, lôn meujanji deungon Walid, insya Allah neutanyong peue malam nyang na watèe. Han lôn jeuet meujanji beurang-beurang kaho. Meuiseuk ceue acara ureueng droen nyang neutanyong uroe nyan, tadak jeuet ba awai lom. Tetapi malam nyoe nyang na langkah, malam nyoe nyang na meuhi luwah watèe. Lôn jaweueb, insya Allah, meunyoe hana halangan sapeue, malam Hamèh. Meunyoe ka lheueh acara pat laén, na kosong lôn peugah malam Hamèh, insya Allah lôn ék u Tangsi. Nyang seubeutôi jih awai lôn ék bunoe mak. Luho poh 2 bunoe jinim lheueh seumayang, ka lôn mulai teubiet bacut-bacut keunoe u Tangsi. Man pakon teulat that trok, na keugiatan laén bunoe bacut idéh di Krueng Meriam. Ka lôn peulewat ilèe bunoe. Na acara lôn jak saweue aneuk yatim di Krueng Meriam, dan malam nyoe, reuncana meuneuk galang dana. Oh, nyoe pat pih ka na beurita untuk neugalang dana. Maka meunyoe teukeudi tapakèk sumbangan nyoe untuk dayah, hana masalah. Teukeudi meunyoe hana tapakèk untuk dayah, berarti inan di Krueng Meriam bak ujong gampông, dusun terakhir, Lheueh nyan ka tutoe aju, tutoe krueng, ka na rumoh seng ah. Nan galak-galak, nan lewat-lewat keudeh gumpah. Ha, rumoh droe uneuen meutajak di sinoe, rumoh droe uneuen. Bintéh seng, ubong seng, bintéh seng. Ubé na rayeuk, hana trok ubé panggong nyoe. Nyan lam rumoh nyan na jiwa nam boh. Ayah sidroe, mak sidroe, aneuk miet peuet boh. Nyang saboh yatim. Lôn jak saweue aneuk miet nyan dan lôn jak kalon ureuëng nyan di ateueh laporan perwakilan BMU nyang baru terbentuk inoe di Tangsi. Jadi lôn peunuhi undangan, jaklah bunoe keudeh, lôn meuduek-duek ngon ureuëng Krueng Meriam, ureuëng Duthon nyan, óh lheueh nyan jak saweue rumoh aneuk miet nyan, kamoe jak titip sumbangan bacut amanah daripada hamba Allah, dan bunoe lôn peugah, insya Allah rumoh nyan akan tapeugöt. Dan gata nyang na inoe lam dayah, meunyoe hana tapeusapat malam nyoe, tulông adoe céléng péng siat ngon meuhi geutanyoe ureuëng nyang berbuat mengamalkan kebaikan sebagaimana nyang na dalam Al-Quran. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Bék peugah hana péng, 2.000 jeuet, 5.000 jeuet, hana malam nyoe tajok malam singoh. Ureuëng droeneuh inoe leubeh kureueng na 300 droe. Man 300 droe na santriwan santriwati. 5.000 sapo tapeusapat péng. Pat syedara geutanyoe ka yatim geuh, ayah geutan, rumoh geuhan. Óh lheueh nyan na syedara tanyoe ureuëng gasien. Peue arti tanyoe tabeuet laju-laju meunyoe andai kata hana taamalkan? Han beureukat udeb tanyoe meunyoe hana tabantu ureuëng laén. Maka lôn bunoe lôn peugah, lôn pakat mita sumbangan malam nyoe. Oh, hana neujok malam nyoe, hana hai. Teutapi beuneuteupeue, nyoe i kamoe ka sepakat rumoh nyan tapeugöt ateueh judul pergerakan melalui BMU. Oh, hana neubi roh BMU, neupeugöt sabe-sabe ureuëng Tangse neuh, silahkan. Nyang na bata limong neuk, neujak jok. Ka na bata-bata leubeh ata neupeugöt pula. Daripada brok jeuet keu tanoh, neucok neumeuseudeukah, dumpeue geuteurimong. Insya Allah Taala, ureuëng nyang bantu gob akan geubantu tanyoe lé Allah Taala bak watée nyang laén. Uroe nyoe, masalah sosial ka meuhi maté, dan nyang payah tapeuudeb keumbali, nyang meuhidupkan sosial adalah seubeunarnya dari pesantren. Dari pesantren tapeuleumah bak ureuëng gampông. Lé ureuëng gampông dudoe neuikot, lagée jameun neupakat prang Beulanda, neupakat meuseudeukah-seudeukah harta, geumuprang nek tanyoe jameun ngon Jepang. Watée hana lé beukal, hana lé beukal ngon muprang, hana breueh, hana seunjata, nyan duek rapat lam dayah, geupimpin lé para ulama-ulama, geupeubeuet masalah jihad. Óh lheueh nyan geupeubeuet masalah wajahidu fi sabilillah bi amwalikum. Bantulah agama Allah, berjihadlah membela agama Allah dengan hartamu. Nyang na harta, pakai harta, jok keu agama. Nyang na nyawöng, jak muprang. Bah maté keudeh, itak lé kafé Beulanda. Kareuna ureuëng maté bak geumita péng, ureuëng maté bak geupeutheun Islam. Beurangkapeue nyang tajok keu Islam, balasannya adalah syahid. Nanti pada hari kiamat, ujong-ujong jih Allah leubeh ridha dan insya Allah akan geujok syurga. Dan bak malam nyoe, kalau seandainya neupakai keu dayah juga hana masalah, hana peue-peue, i dayah pih penting, leubeh penting kareuna siteungoh tateumeugot. Nyang peureulée lôn baca nyoe mungkin ka geuyue baca kareuna ka geujok seukeureuntah. Nyang jak mita sumbangan nyan pat nyang na limong droe, Teungku Mulki, ya. Soe nan? Moki, Mulki, Kiki, soe nan? Nyang keudua Teungku Haikal, nyang keulhée Teungku Rizky, Muhammad Rizky, nyang keupeuet Teungku Kurniyadi. Kan meunan-meunan keu ikah. Payah tapeugah, payah tailat tang. Óh lheueh nyan Teungku Samsuri. Nyoe lhée droe ureuëng nyoe, limong droe ureuëng nyoe akan geutreun bak droeneuh mak, galakée péng, kon galakée sumbangan. Nyoe sumbangan jeuet jok 1.000, 2.000, meunyoe péng jok le-le. Kon keu gob, keu droe teuh. Pakon meunan Abiyan yue jok le-le, keupeue paksa-paksa bak meuseudeukah, kamoe nyang kamoe beuet meuseudeukah nyoe beu-beu ikhlas, bék kitab-kitab thot. Dan bèk baca bak thot, ureueng meuseudeukah nyoe kôb jai geukeubah pahala lé Allah. Ikhlas sunat, lawan kriet wajéb. Na meurumpok kah? Hah? Nah. Hai, na teumai ka bak na beuet. Ikhlas sunat. Poh kriet sunat cit. Ureueng kriet hareuem tamong syeuruga. Barangkasoe mantong nyang na bakhil miskal dzarrah dalam até, geupeuhareuem syeuruga lé Allah. Karena Allah Taala bersifat dengan sifat pemurah. Allah Taala Rahman, Allah Taala Rahim. Ureueng nyang meulawan dengan sifat Rahim, jud, lawan jud adalah bakhil. Ureueng nyang jud, pemurah. Makna pemurah, mudah untuk tabantu ureueng laén peue atra nyang na bak geutanyoe. Nyan tipe-tipe nyan tamong syeuruga. Tapi bakhil, nyoe berlawanan dengan sifat ureueng tamong dalam syeuruga. Geutanyoe ikhlas bak 2000. Ka beutôi, alhamdulillah. Hantom tameuseudeukah 10.000, malam nyoe payah tajok 10.000, walaupun tawoe inoe han deungon teuh. Nampu lagèe kuah jak keunan, ha, ka deuh péng lom. Nam deh ka jeuet kuah bloe pula laén nyan, ka 10.000 lom. Nyan awak-awak mita seudeukah lam tutoe nan ni. Roh meuti ôn 10, nyan pat nyang meuteumé jih. Rhot ôn 10.000, lawan kriet wajéb. Hana meurumpok pahala bak ikhlas, meurumpok pahala bak lawan kriet. Meupeusahom, hana ikhlas geuh ilok, hana peue-peue. Sabab meunyo tapreh ikhlas droe teupeu tan lheueh. Nyan sabab ka brat-brat that ikhlas, meubong kulah tan. Ikhlas sabab. Brat that ikhlas. Nyang peutimang nyan ju sampai meuninggai nyoe. Ha. Óh lheueh nyan na ureueng lom. Igat nyan ikhlas geuh han. Kriet geupitan. Peue cit? Buhak. Geupeugah haba, peue atra nyang teuthon lam lidah geuh. Geubantu geude. Man geukheun keu ureueng barang keupeue. Kana ureueng lam gampông na. Nyoe peue lom ka trok na. Peue ka pike lôn tok syara ma keuh. Ureueng nyang meulakèe kan ya galak bai peugah. Hai laén hana kutoh jak. Boh peue peugah, ilôn na ho keuneuk jak. Hana breueh rumoh. Ka cit tamong dalam ka ngieng na, ka cok peuthép peusingoh. Bèk ureueng-ureueng thot deuh keunoe. Nyan lé ureueng teurimong seudeukah kan ya galak. Han geucok hana peue geutagun, tapi geubi-geubi sabe. Lagèe ureueng tajam-tajam babah bak keudè kupi na. Nyang peue ka teuduek tahe. Hana meujeuet kupi lom. Hana. Peugöt. Ai, hana péng. Mam hana péng peue keunoe? Ka pike kah nyoe keudè nyoe, keudè pre nyoe. Hai, keubang kupeugah mah hana péng ureueng. Keu phon jeuet kupi. Hai, meunyo kabi jeuet cit. Ah, meunyo kabi. Neujép, meunyo jép yue boh. Boh ju beuleu, beu itheun keu singoh. Nyan na ureueng meunan-meunan akai geuh. Ha, beu itheun keu singoh. Pajoh kuéh-kuéh roh na lôn ngon singoh kubayeue. Na payah bungkôh, puwoe. Meunyo na utang-utang baroe peugah bak awai. Nyan ureueng lagèe nyan. Ureueng teurimong kan meuléng-léng mata geuh, tapi geucok-cok ju. Dan bit geubayeue lé ureueng nyang bayeue nyoe, nyang yue nyoe geubayeue. Gen tutoe keu sagai lagèe nyan. Geubeudôh lé nyan geuteubiet. Tinggai ureueng jép kupi nyoe, geutanyong lé ureueng laén. Boh ka ikah nyan sabe bayeue kupi jih. Meunyo lagèe nyan tutoe ikah ék teungeut ada ka jép. Tuh, hai ada hantar muta-mut laju. Laén pitan. Idroe kok hai kupike keu su jih, nyan meunyo kupike keu su jih nyang ka lheueh tapajoh na meujeuet taulèe ya. Tapi bak item bi nyan, inan hai kupike keu jih. Su sagai meunan. Até digöt. Nya, ureueng nyang modern bunoe nyang kheun-kheun keu ureueng. At geubantu, geubantu tapi geukheun barang kapeue. Na phala keu ureueng nyan? Na mantong. Intan-intan iduek phala, tapi ka menyakiti gob, ka malèe gob, na phala. Intan-intan phala menghadirkan senang kepada ureueng teurimong. Surur. Tapeugöt ureueng laén seunang. Ngon tabantu lé geutanyoe walaupun takheun barang kapeue. Walaupun ureueng nyan weueh, tetapi tetap geukheun alhamdulillah, ada ikheun barang kapeue, lôn uroe nyoe geubri bantuan melalui kah. Ha, meunan. Na payah kupeugah lom. Bèk lé tapeugah aju-aju, ci jak lé ngon tangieng, ibahi. Ha, ci jak, peuduek céléng beutrép-trép, jaga bèk gadôh ata nyang kana. Ha, Meunyoe dum nyoe ramé ureuëng meurumpok seudeukah kudit, ka malam nyoe droe kujak u Beungga. Kupeue teucara kriet. Hana peureulée. Teungoh tamita ureuëng nyang sosial. Maka neujok, insya Allah, ata nyang neujok nyan beutrok pahala neubri lé Allah keupada ureuëng syik, ureuëng syik geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Boh ka. Jeuem ka teungoh 12. Watée lôn teungoh jeuem treuk. Ka jeuem nan jiboh. Jeuet. Tahu-tahu bèk dah. Ha? Boh ka nyoe bèk dawa. Ha? Bèk dawa, bèk masalah ngon ureuëng droen. Poh padum piôh. Beuikhlas neujaweueb, bèk neupeutahom. Poh padum? Poh sa. Poh padum, eh? Ka teungoh jaweueb. Nyoe teungoh peuleueh lam kulah jeuet. Ai mi, nyang bèk meukarat nyoe. Bèk treun na boh na mangat. Ngon lôn dumpeue mangat, insya Allah Taala hana peue-peue. Nyoe ka memang payah neuwoe, nyan hana masalah. Kadang na nyang mé aneuk miet ubit, ka iklik, ataupun ka teungeut, hai neumueng lé, macam lah, hana masalah, jeuet woe. Nyoe ngon lumpang-lumpang. Poh padum tapiôh. Ilôn lagèe neupeugah meunan geupiôh, poh padum. Nyoe jeuem poh siteungoh 12 lewat 10 minit. Mi hana seuôt, berarti ka seb. Poh padum. Bèk peuneujaweueb barangkaho, na timang-timang ilèe. Ha? Poh 12 lewat 15 dah. Poh 1. Teungoh 1. Ha. Hai neupeugah ju lôn keuputusan na bak droe. En ka kuteungoh dah. Ha, berarti malam nyoe hai paling kureueng na peundapat. Ha, na peundapat, ha, na nyang peugah poh 1, na nyang peugah poh 2, na nyang peugah teungoh 1. Na nyang peugah neutreun pih jeuet, na pih jeuet. Ha. Na nyang peugah, ha, tapi tuboh, na masalah, peugah-peugah aju. Na lidah dikrek-krek sapo kah? Ha, jeuet taseuôt. Cuman malam nyoe watèe geutanyoe nyang singkat nyoe, lôn meunyoe teukeudi lôn keuneuk peugah haba nyang hana berkaitan dengan masalah adik-adik, aneuk-aneuk tanyoe nyang na inoe dayah, nyoe salah. Peue salah? Salah dengan undangan. Na lôn tanyong bak Walid bunoe, putra lôn peugah. Neupeugah lé Walid barangkapeue jeuet. Nyang peureulée that untuk tapeugah meunoe mantong. Bék sang-sang lôn tok nyang peugah, neukheun lé Walid. Bék sang lôn tok nyang peugah. Neupeugah lé-lé droe naseuhat. Kiban hi tanyoe jameun watée taduek di dayah, dan kiban cara lé geutanyoe jameun tapeuglah masalah. Sehingga bék geukira lé ureuëng nyoe nyang ban trok keunoe u dayah, ataupun teungku-teungku, gurée-gurée nyang ka geuseumeubeuet inoe i dayah, ataupun tanyoe ureuëng syik nyang ban tajak intat aneuëk u dayah, kiban cara, tujuan, reuncana geutanyoe beubeurhasil, sejauh manakah cara menyelamatkan diri untuk seulamat bak hi i dunia dan akhirat. Pakon tapeugah bak hi? Karena meunyoe hakikat keuseulamatan nyan kon bak geutanyoe manusia. Ék ngon han ék bak geutanyoe memang, teutapi nyang bi ék ngon han ék tapulang bak Allah. Malam nyoe lôn mak ingin berbagi pengalaman. Walid teungoh neupeugah dayah baru-baru. Cuman mangat gobnyan bacut seubahagian bangunan ka lheueh na inoe di dayah, trok Walid na pusaka, na keuneubah. Ilôn watée ban lôn woe u Jeunieb, langsong dari nol, dari phon mulai, memang dalam masalah. Lôn tambak paya dayah Rohul Mudi uroe nyoe jameun paya raya. Tinggai paya nyan bak binéh keudée Jeunieb disebabkan hana soe tambak. Ie mandum-mandum, lhok MKI. Óh watée meuneuk cok nyoe-nyoe kon. Teuma dudoe, karena memang nyan teumpat untuk dayah lôn, ngon dukungan ramé-ramé, insya Allah berjalan. Ka berjalan lagée berjalan uroe nyoe ngon doa dan bantuan ramé-ramé. Tetapi jauh sebelum, hai adoe-adoe meutuwah, mak-mak meutuwah, mandum ayah-ayah lôn nyang na inoe malam nyoe, para santriwati, santriwan nyang ureuëng droen ingin mengembangkan bakat, ingin memperjuangkan sesuatu yang diamanahkan lé Allah. Berhasil tidaknya kita dalam melangkah, itu tergantung daripada nilai, bagaimana nilai inti dalam hati untuk berhijrah, memperbaiki akhlak, budi pekerti, supaya saat tanyoe ngat mandiri, baik di dunia dan akhirat. Dari dayahlah geutanyoe tamulai melangkah. Nyoe ureuëng droen ka trok keunoe dayah. Ék berhasil bak neujak beuet nyoe, idroeneuh mak aneuëk ka neujok keunoe dayah. Ék berhasil aneuëk droeneuh, ék didong aneuëk droeneuh dayah, meunan cit droeneuh ayah, ék rugoe neuh, péng nyang ka neupeuhabéh, nyang ka neuusaha uroe malam, kiban cara mandum geutanyoe keupingin aneuëk geutanyoe nyang ka tajak jok u dayah beujeuet keu teungku. Lagée ureuëng geucok aneuëk geujok bak sikula, paleng kureueng beujeuet keu peugawée. Artinya, supaya ngat na masa depan yang bisa menjaminkan kehidupan sehari-hari. Mandum tanyoe na reuncana. Ureuëng meukat, hana ureuëng meukat nyang hawa keu rugoe. Geujak mita péng cula calo, geujak mutang rata sagoe, geupeubloe lampôh pat nyang geureumpok, ateueh nama ata droe, geupasoe dalam keudè. Tujuan geuhnyan supaya mendapatkan laba yang banyak dari kios beujeuet keu toko. Meunan reuncana ureuëng nyang meukat. Ureuëng nyang jak u blang, geutem meulabô meuleuhop-leuhop, geutem jak ceumacah teungoh-teungoh malam, geutem jaga ié blang trok bak tingkat poh 3 malam, hana teuingat geuh icoh lé uleue dan macam-macam. Keupeue tujuan geuhnyan watée keumukoe beugét padé? Lagée ureuëng geumeunikah, sidroe ureuëng agam geupiléh sidroe aneuëk dara, tujuan untuk geumeunikah. Nyang tujuan geuhnyan lheueh geumeunikah beugeubi keuturonan lé Allah, beuna aneuëk ngat na ureuëng sambong keuhidupan seuteulah geuhnyan hana. Mandum punya rencana. Rencana itu dinamakan dengan kehendak jiwa, pilihan jiwa. Meunyoe tanyoe berbicara ata nyan, sama dengan niat geutanyoe ka na, berhasil dan tidak, nyoe sejauh mana geutanyoe tagrak langkah. Nyoe jiôh-jiôh ilée sigohlom tajak. Lôn nyan, meunyoe lôn peugah, udeb lôn deungon Walid hana beda-beda that. Beliau yatim, lôn juga yatim. Dari yatim, dan malam nyoe nyang meuri janggal bacut acara lôn, hana aneuëk yatim. Lôn hana lôn peusalah ureuëng droen, salah lôn. Dan hana salah Walid. Pakon tuwoe lôn peuingat, iga nyan tika sama ngon piala. Ikot musabakah aneuëk droen nyang sibok geuh nyan minta piala, nyoe keuh yue bloe bak ma droe beutôi-beutôi. Lheueh tapeubuet sibok tanyoe nyang mita judul laén lom. Meunan nyang beutôi mah. Ilôn ideh ladôm lôn mita ilôn, nyang ladôm geujok lé mak droe maséng-maséng. Nyang peunteng beuitem ikot lomba. Putra hadiah, putra nyang geujok lé mak. Nyan neuboh boh dalam, geuboh lam kado. Ha. Jadi tameubantu-bantulah. Ha. Maka, óh watée lôn jak u dayah, kamoe nyoe kon aneuëk ureuëng kaya. Lôn cit gasien, walaupun ayah lôn peugawée. Meunyoe tabandeng-bandeng lam glah, na meuhi normal udeb lôn bacut. Pakon, ilôn até trok buleuen teupat watée geukirém péng. Disebabkan watée ayah lôn geucok gaji, nyan ka meuri ju nyang geukirém keu lôn. Teutapi lé ureuëng nyang kon yah geupeugawée, nyan kadang-kadang payah geumutang-utang. Walid neubeurangkat dari Blang Malo keudeh u dayah deungon pas-pasan. Bék kajak ngieng-ngieng uroe nyoe na moto, nyan ka tai-tai langét na. Nyan pahala saba. Pahala saba beurujih. Nyai kamoe jak barangkaho, iga nyan tan honda, ilôn tan honda. Tiana, meusoe-soe na honda i dayah. Peutheun-peutheun dari glah that. Nyan keu bak dapu ka biasa deuek. Bagian na até seupôt ataupun até cot uroe, nyan paléng that tu mé pingan kamoe. Abéh kuah yôh. Awak kah hana ka rasa meunan. Dan usaha geutanyoe nyan, ureuëng nyang bantu ngon bak watée nyan, sama-sama meurumpok nikmat rahmat bak Allah. Ini namanya hijrah. Itanyoe meunyoe ka tajak beuet, niet ilée beubeutôi, lagée haba bunoe ka meuhi beutôi. Ka trok keunoe u dayah, pét mata, kab igoe, hana woe meunyoe hana malém. Nyan hana malém, hana woe. Nyan ka beutôi, tapi bék peugah toe. Niet ilée keubah até inoe i dayah. Bék tajak jak badan tok keunoe u dayah, até déh rumoh. Nyan hana malém teuh. Nyan pat nyang taduek tanyoe jeuet keu ureuëng klo, pat nyang taduek tanyoe jeuet keu ureuëng buta, pat nyang taduek geutanyoe lagée manok keunong taeu teungoh beungoh ka maté. Na ka ngieng manok keunong taeu? Na ka turi manok keunong taeu? Tapeuduek breueh ikeue, até icok, até icok, ureue timang keudeh, até icok ka u sampéng. Ngieng awak kah kitab ikeue ka ngieng geuniréng. Nyan manok keunong taeu. Pakon meutaeu? Kareuna han sép ubat. Ubat badan iduek lam até. Berhasil ngon han berhasil bak tajak tergantung daripada keyakinan, baik daripada dunia hingga trok keudeh u akhirat. Meunyoe geutanyoe peureulée berhasil, niat dulu. Apapun yang terjadi, yatim hana yatim, gasien ngon kaya, lôn teutap kusaba. Nyang lôn kujak keunoe, keunoe u dayah, lôn kujak mita malém. Apapun syarat untuk malém, lôn akan lôn ikuti. Bawa dulu hatimu. Sigohlom jak beuet, niet ilée. Idroeneuh ma, sigohlom neujak jok aneuëk neuh u dayah, beuna tujuan neuh. Meunyoe salah tujuan, meuron-ron, nyoe hana jeuet keu buet, mandum keucewa. Lôn baroe jih até lôn jak beuet, nyoe lôn peugah ceurita lôn. Ilôn keunapa lôn piléh dayah Kuta Krueng phon? Roh lôn jak beuet u Kuta Krueng. Lôn maté manyak-manyak, kareuna na adék mak lôn Abati Kuta Krueng, abang Abinah Jeunieb. Lôn aneuëk ka Abati, kareuna Abati, keuluwarga Abati, keuluwarga mak lôn peuet neuh. Mak lôn nyang phon, na abang adék mak lumboi dua, Abang Muhammad, ilôn cik, ilôn hôi, ataupun apa meunyoe bahasa Aceh, nyang igét nyan neukeurija bak PLN, lumboi lhée adék mak, lumboi dua adék mak lôn, Abati Kuta Krueng, Abati Tirmizi. Óh lheueh nyan nyang keulhée daripada adék mak lôn, Abinah Jeunieb. Ilôn seuréng that lôn deungoe-deungoe ceurita Abati jeuet neuwoe dayah. Nyan Abati neuwoe, neuwoe, sigohlom neuwoe u rumoh droe, neupiôh inoe bak lôn, sabab awai meurumpok rumoh lôn ngon rumoh droe na Abati. Artinya rumoh minék lôn. Neupiôh inoe lé duek-duek. Neuceurita-ceurita lé Abati teuntang Abu Kuta Krueng. Lôn deungoe teuntang Abu, meunarék lôn. Nyan lôn teungoh lôn jak sikula SD watée nyan. Óh watée dudoe, lôn kalon foto, na foto Abati ngon Abu. Watée Abu mantong muda-muda na. Ha, gohlom Abu lanjut usia lagée uroe nyoe. Meutipék bak bintéh, ateueh boh phét. Ateueh boh phét kilat, ateueh boh phét rumoh mak lôn. Ha, bak teumpat geukeubah-keubah barang. Lôn tanyong nyoe soe? Abu Kuta. Ilôn teubiet tamong, até lôn jak sikula, lôn woe sikula, lôn kalon ateueh foto nyan. Até lôn jak sikula, pih lôn kalon ateueh foto nyan. Kareuna ka seuréng lôn kalon-kalon, meuri laén bak jiwa lôn aneuk miet. Sehingga lôn keupingin, dudoe na lôn deungoe-deungoe neupeugah lé Abati, Abu Kuta Krueng, salah sidroe ulama nyang mustajabah doa. Abu, alhamdulillah beureukat that, peue nyang neupeugah trok. Ya, Abati neupeugah-peugah bak lôn, peue keu neupeugalak lôn watée nyan ataupun pakiban, lôn hana muphom. Nyang jeulaih geuceurita keuhidupan di dayah. Abati nyang seuréng ceurita. Iya Abinah sit geupeugah-peugah teuntang Mudi Mesra, neupeugah teuntang Samalanga lé Abinah. Teutapi ilôn leubeh brat toe sang u dayah Kuta Krueng. Dudoe lôn rumpok ngieng, lôn mantong lôn jak sikula SD. Lôn kalon bak saboh watée, Abu di Kuta neupidato di gampông lôn, pidato Maulid. Pidato Maulid, khanduri Maulid di gampông lôn, nyang jeuet keu peuceuramah jih Abu Kuta. Ujeuen mak ka rhot. Ka rhot hineuk-neuk. Ureuëng nyang na bak jalan di luwa meulasah nyan ka geuplueng, di luwa lampôh meulasah. Sabab raya that keuneuk rhot ujeuen. Rudok seupôt donya. Na siat paih neuék Abu ka meutép-tép ujeuen, neukheun lé Abu. Meunyoe tanyoe malam nyoe leubeh tapeupeunteng, leubeh peunteng iéleumé dan ujeuen, maka ujeuen nyan ipira. Ileumé rahmat Allah, ujeuen rahmat Allah. Ujeuen rahmat zahir, ileumé nikmat baten, peugah lé Abu. Hana arti na ujeuen meunyo tanyoe hana ileumé, takot hana tadong syukuri. Maka lé geutanyoe payah tabeuet, ngon ta-useuha, ngon na ujeuen geupeutreun rahmat. Tapi rahmat nyoe han jeuet keu rahmat meunyoe geutanyoe hana nikmat dalam até. Cara barô tateu'oh nikmat nyoe, nyoe nikmat beuna ileumé dalam até. Nyang toh nyang leubeh peunteng tanyong lé Abu. Neuseuôt lé ureuëng tabeuet Abu. Tameurunoe ileumé. Beutôi, beutôi. Beuet jaroe neukheun lé Abu. Beuet jaroe ramé-ramé. Ilôn lôn duek ikeue podium, hai tanyoe aneuk miet nyang bak pidato kan duek ikeue, seulama gohlom teungeut. Ipa ka mulai, nyang bak duek gagah keudeh nyang bak sampéng. Paoe ka ngieng lé likeu na. Ipa ku ka ngieng teulông ngon bak sampéng. Ha. Pura-pura hana si, bak meunan keudeh. Ha. Duek, dudoe ka taplueng-plueng. Ilôn lôn kalon, watée ka lheueh neumeudoa nyan, amin neukheun lé ureuëng. Ya Allah, Tuhanku, neupeugah lé Abu, Allahumma anzil alaina rahmah. Allahumma anzil hawa alaina wala alaina. Ya Allah, neupeutreun ujeuen. Ujeuen nyan neubri, ya Allah, tapi bék neubri di ateueh kamoe. Neupeutreun ujeuen di sikeulileng kamoe, ya Allah. Kamoe nyoe teungoh mita ileumé untuk kamoe turi Droeneuh, ngat kamoe turi, ngat kamoe tu'oh kiban nikmat Droeneuh, kiban larangan Droeneuh. Neukheun lé ureuëng gampông amin yakin-yakin keudeh. Lôn aneuk miet watée nyan, maka lôn kalon mak ipira ujeuen. Nyang sampéng gampông lôn itôh ujeuen. Ureuëng nyang plueng bak pidato, bulut mandum trok rumoh. Paih geuplueng, paih lam ujeuen lheueh lé ureuëng nyan. Ureuëng duek inoe hana, maka lôn leubeh yakin watée nyan. Maka tanyoe adoe meutuwah, watée tanyoe jak beuet geutanyoe beuna idola. Harus ada yang kita idolakan. Meunan cit droeneuh mak, neujak jok aneuk neuh keunoe, pasti droeneuh na neuidolakan seseorang. Soe nyang neuidolakan? Meunyo neujak jok keunoe ka teuntée Walid. Neukalon peujuangan Walid Beureuji, neukalon dari maya geuh nyan, latar beulakang geuh nyan, keuyakinan geuh nyan. Óh lheueh nyan neudeungoe ceurita geuh nyan watée di Mudi. Óh lheueh nyan beliau pernah mendapati hal nyang memang ata nyan jeuet keu susah, kiban cara neupeuglah. Óh watée dudoe, ka lheueh pernah hana neuhidayah siat, óh lheueh nyan neuwoe dalam dayah, neupeuudeb ata nyoe. Hawa droeneuh, aneuk droeneuh paleng kureueng, beulagée Walid. Meunyoe teukeudi droeneuh jak jok aneuk keunoe, hana idola droeneuh, hana meunarék droeneuh keu aneuk gurée neuh, malam nyoe amanah lôn, cok tông, cok tông, cok aneuk, pasoe nyang tông, cok tông, puwoe rumoh. Rugoe. Hana arti. Pakon? Karena droeneuh, apapun nyang geupeurunoe inoe lé Walid, peue nyang neuyue lé Walid bak aneuk droeneuh, droeneuh teutap hana seutuju neuh. Teutapi meunyoe droeneuh yakin bak Walid nyoe na sesuatu, sehingga neujak cok aneuk neujak jok keunoe, hana péng neumutang, lôn yakin, abang, ayah, mak, lôn yakin, droeneuh keupingin aneuk droeneuh nyoe harus ada sesuatu nyang lagée nyang na bak Walid, maka beuna bak aneuk droeneuh. Meunyoe droeneuh hawa neuh, aneuk droeneuh lagée Walid, nyan bék na ngieng Walid uroe nyoe. Sabab aneuk droeneuh até jak beuet, ubé kamoe jak beuet jameun. Neujak jok aneuk droeneuh uroe nyoe, ubé nan, i kamoe uroe nyoe ka ubé noe. Namphong. Watée manyak-manyak kamoe jameun hana meusawa. I kamoe magun batu mupih alat keudroe, hana magun-magun kosmoh, meupeugöt gohlom, meuawak peugöt kosmoh gohlom na. Hana kosmoh nyan lom. Meutatong dak. Nyan kompor lhée macam. Hok, tingkuan, saboh treuk, hana kuteupeu lé nan. Oh nan, jitu. Ha, nan kompor jameun, jitu. Nyoe sipoh kah? Ilôn mantong kuhafai ata nyan. Ha, jitu ipeugah ata Cina, hana bereh. Meunyoe tingkuan, nyan kompor ipeugöt lé awak Korea, meuhi bereh bacut. Meunyoe Cina, entang uroe nyoe, han timang. Leubeh-leubeh akai brok-brok that, lagée akai uroe nyoe. Ha, nyoe ka brat, oh. Nyoe ureuëng droe nyang muda-muda, bék na éh rumoh di malam. Ina pidoro éh. Jaga dayah. Paji peugah pike. Bék na pike han trok-trok. Payah mo mandum treuk. Gob ka ikeurija. Hana mungken ureuëng pungo 15 minét saboh lahé. Dan ureuëng pungo ituri itôb, idroe keuh nyoe nyang hai kupike. Khusus ureuëng pungo uroe nyoe untuk poh teungku. Na meudeh meunyoe pungo ka ipoh ma ipoh. Nyoe ituri pungo-pungo nyan, pungo khusus. Jadi jak sikula sampai pungo, na ukuran pungo, ka ijeuet poh teungku. Peue laén hai peulaku. Nyoe dalam dua lhée uroe nyoe, empat orang sudah, orang pemuka agama korban. Memang ajal bak Allah. Apa yang sedang terjadi? Ini karena kebodohan. Kenapa masih ini terjadi? Karena kebodohan. Kenapa geutanyoe mantong diam? Karena kita tidak ada keberanian. Kenapa tak berani? Karena kita tak sayang dan tak paham. Bèk panyang that tapeugah masalah tu. Inan dah. Maka lé geutanyoe óh watèe tajak beuet nyoe beutamengeurti. Étna peujuangan jak beuet. Tujuan jak beuet lagèe nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi. Nyang peurtama tajak beuet lé geutanyoe ngat taturi Allah. Tajak jok aneuk dayah karena peurintah Allah. "Allimu auladakum." Ajari anakmu, berikan kepada anakmu ilmu agama, yang supaya anakmu itu bisa hidup leluasa, nyaman, tak berdosa dengan Tuhannya nanti pada masanya. Oleh nyan lom, neupeugah lé Nabi, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu." Wajéb di ateueh ma, wajéb di ateueh ayah. Lagèe nyang na dalam ayat Al-Quran Nabi neuteurjeumah, memang wajéb huköm ma ngon yah peumuphom bak aneuk nyang teuh Allah, nyang teuh Rasul, kiban agama Allah, kiban keuteuntuan amanah nyang ka lheueh geuteurimong lé Rasulullah. Nyan tugaih ma, tugaih yah. Oleh karena nyan, awwalu ma yajibu ala walidaini, nyang phon-phon wajéb keu ma ngon keu yah, artinya malam nyoe lahé aneuk miet, malam nyoe laju payah peuturi Allah, malam nyoe laju payah peuturi Rasulullah. Makanya dalam Ahli Sunnah wal Jamaah, makanya dalam kitab-kitab para alim ulama, termasuk na meurumpok nas dalam kitab I'anatut Talibin, disunatkan azan bagi aneuk miet nyang ban lahé. Ka nyang meunan ulèe? Geuyue azan, inong ngon agam, ateueh nama ka lahé, azan. Ureuëng jameun, karena geudeungoe mungken hana geutimang, meunyo agam geuazan, nyo inong geukamat, ngon leubu mah hana teumpat deuh. Meutakheun treuk bak aneuk miet, bak aneuk inong takheun. Peue ilée kah, teutap peugah tan deuh ka deungoe, lagée hana geukamat. Hana ureuëng kheun meunan, mandum lagée hana geuazan, sit tan geuazan phon kon. Inong agam geuyue azan bak punyueng. Keupeue yue azan nyan? Pat hadih. Nyan itanyong lé ureuëng tanyong. Na hadih, na peurintah, na azan-azan bak punyueng aneuk miet. Na. Peurintah Rasulullah, phon ban lahé, peuturi Allah. Kiban tapeurunoe ma aneuk manyak ban lahé, Allah Taala ka lheueh neupeugah. Peue neupeugah lé Allah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun." Ban lahé keunoe u donya, bék ilée tapeugah gob banyak muma taturi. La ta'lamuna syai'a, ureuëng peulahé teuh hana tateusoe, nyang na tateupeue klik ubé raya. Keunapa aneuk miet lahé klik mandum? Ateueh nama lahé, klik mandum. Rata-rata ureuëng ban lahé na agam klik. Nyang meuhana hana klik susah teuh. Nyan na aneuk miet ban lahé kheun. Nyan mama blin peuluwang. Jadi ban lahé kan, ban trok u donya biasa aneuk miet ban lahé, ha, kua, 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 imo. Nyan na aneuk miet ban lahé, ha, ha, ha. Kèe pike kiban donya nyoe. Nyan gampông-gampông thong. Nyan mama payah pleuh impuih, yah-yah inong soli. Pakon? Gura. Nyan yo teuh meunyoe meunan keujadian. Aneuk miet hana iklik, ipeuklik lé dokto. Hai tem klik, imat baki yok-yok. Kadang pat-pat lheueh meutheun. Beuteubiet su. Pakon klik? Karena takut di atas kegelapan. Tapi manakala lagée ka rayeuk-rayeuk lagée geutanyoe nyoe, ban ka tangieng peungeuh donya, ka tatuoh nikmat donya, ka taturi moto kurnia, ka tatuoh jak-jak bak jalan, ka tateupat pat mangat donya, watée phon klik, pakon klik? Ban ngieng seupôt, memang lagée Allah Taala peugah, "La ta'lamuna syai'a." Ban lahé aneuëk mata na, tapi hana teubleuet. Punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tak punya perasaan. Nyan ban lahé. Kiban han taklik. Teukeujot geutanyoe ban trok donya sapeue tandeuek. Nyan uroe ban lahé. Tapi bacut-bacut Allah Taala neusambong nikmat nyang na bak geutanyoe. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Allah Taala neubri mata, neupeufungsi. Artinya meusambong urat deungon tapiep ie susu ma. Hanya nyang sambong urat mata geutanyoe meulalui ie mon ma teuh. Kon ie mon geubi lé abu. Beutaturi nyang teuh ma teuh. Bék ka peuklik ma ka teutrok dayah. Ka kaya geureuta nyang teuka dia hana na ata uroe kuwoe. Bék kawoe, hana ngon kujak. Neujak ngon tapak. Hai nyak gohlom geupuwoe Honda, ka neujak aju peukajoe that. Aneuk manyak budok. Hai mama di geureuta. Itanyoe ma ka susah teukeudi nyan ban ka trok jih, ka trok keunoe dayah teuka saweue klik, tanyoe klik. Klik lôn ma ikuak beuet lé bék kawoe aneuk meutuwah. Meunyoe meutuwah lôn mak neupuwoe. Meunyoe peuduek inong han meutuwah. Susah ku that-that inoe dayah, beupeue susah keu dayah, bék ka peususah droe keuh, watée ka teuingat keu lôn, ka teulipon, kujak saweue, peue neupeugah, uroe nyan kuteulipon meuneubeuet tan. Kai tuntut. Tanyoe taklik jih klik, hai nyak, bék ka klik. Nyoe inoe keuhidupan droe keuh. Ngon trok keu dayah taturi mak, taturi ayah. Karena na gurée, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Kalau bukan karena guru, sampai kapan pun kamu tak tahu siapa Tuhan yang sebenarnya. Tanyoe hana taturi Allah meunyoe hana gurée. Nang kajeuet geupeugah hanjeuet teumeureuka, hanjeuet lawan-lawan gurée. Lé gurée geupeuturi ma, geupeuturi yah. Watée ka trok keunoe dayah, nyan klik nyan. Bék ka klik, ka khém. Meunyoe peureulée klik, bék meusom-meusom, biet-biet ju. Jak tamong lam musala, pudeb miet klik ju, nyoe lôn kuklik uroe nyoe. Berarti meunyoe klik, meunyoe ka taklik, nyan karab hi ureuëng malém. Nyang bék woe gampông. Meunyoe klik-klik ju, han tiep uroe klik meudua. Ni hana soe deungoe jak bilék ngon tok-tok pintoe ka deungoe lom lé kuklik siat lom. Ilong. Dan nampakkan nilai ikhlas, hai mak, bék neupike lé droe, aneuk droe ka bereh. 6 thon geujaga-jaga, geuyue jak seumayang jamaah. Trok u gampông hana jamaah, nyan beutanda dia tak ikhlas. 6 thon geupugoe lé ureuëng, kon siuroe, kon 6 uroe, kon 6 jeuem, kon 6 buleuen, 6 thon. 24 jeuem lé gurée nyoe geujaga aneuk droe. Sampai jih beuingat, beudiakui seumbahyang nyoe peurintah Allah. Maka ikamoe nyang meupeubuet nyoe juga ikamoe mita ridha Allah. Man teuseupôt sigoe-goe lang-lang lungki. Nyan kon gara-gara bungée, peue cit na darah nyang meutheun. Han trok u utak sehingga treb carông. Nang ka jeuet aneuk miet bangai le keunong seupôt. Peue sabab? Darah hana lancar. Bék kaya khém nyoe meunan. Bék-bék oh geuseupôt teungku ka klik, ka hôi ma, ka lapor bak abu, ilée abu pih santeun bangai. Ka jak tanyong keunoe nyang tah teungku nyang poh aneuk lôn, neuci jak uji niet bang kupason lam pang. Phon jak jok aneuk, trok keunoe ka keudeuk ka deuet gob. Kai lôn kujak jok keunan, kuyue jak seumeubeuet, kuyue kubeuet, kon kuyue poh, meunyo han jeuet thok-thok, kubah i rumoh. Peukarong, sigoe ngat tiek lampu manok, ngat sigoe céh. Urai deh. Lam dayah i kamoe nyoe, nyoe nyang nak jok-jok nyoe hai cupo, beuneuteupeu nyoe kupeugah lé ureuëng nyang beuet. I kamoe ideh dayah nyan teuka seumanoe khém i kamoe hana klik. Bereh, hana payah lé jak bak kulah. Nyan meunyo ka seumanoe le-le nyan saboh di sampéng ranjang. Muboh sampoe nyoe. Gurée lé ka seumanoe, jak joh lé. Nan tukon ka seumanoe. Geupeugah, "Al-insanu naim." Manusia lam donya nyoe teungeut, geupeugah. Artinya tanyoe hana tateupeue nyang teuh nyang peureulée, ka duek taéh-éh keudroe teuh, hana taibadat. Geu ureuëng teungeut. Óh lheueh nyan neukheun, "An-naim kal mauti, al-mauti kan naim." Ureuëng teungeut lagée ureuëng maté, ureuëng maté lagée ureuëng teungeut, bacut saho saban. Beda ureuëng maté ngon ureuëng teungeut. Ureuëng maté watée geuseumanoe han geubeudôh, ureuëng teungeut óh watée geuseumanoe geubeudôh. I kamoe meuseumanoe aneuëk droen watée trok watée suboh, poh 6 lewat 15 gohlom ibeudôh, seudangkan lam musala ka lheueh jamaah, trok aréh ijak peugah, "Hai Teungku, lam bilék jih hana ibeudôh, ka lheueh kamoe pugoe hana jaga." Kheun Teungku, "Kadang ka meuninggai." Man pakriban, cok ié, pleh. Nyan lah hana geuniet sajan lôn seumanoe manyét. Geucok ié phon hana geuplè le, geuplè bacut, geureutek. Hana meumet-met, geupeuek bacut. Hana meumet-met, geucok ié saboh gayong geuplè. Hana meumet-met, geucok ié saboh tima geuplè. Han jaga, nyan geumè lam kulah. Untuk memastikan masih hidupkah ataupun sudah meninggal. Bék droeneuh ilapor lé aneuëk neuh geuseumanoe Teungku neubeudôh droe nak jak keunoe. Kon, neujok bak kamoe udeb, bék sampoe teuneuk cok ka jeuet keu manyét. I kamoe susah meu, bék na meuninggai ureuëng hana soe teupeue. Nam phom nyoe. Kandong keuh? Nyoe hana payah tanyong-tanyong. Payah neupeugah bak Teungku. "Teungku, sinyak lôn i rumoh kubeuo i manoe, kubeuo i jih, ibeudôh éh. Meujan-jan teutangieng han ka meuninggai. Meukiban cara beu lôn neuseumanoe." Na mana? Sabab nyang neumè keunoe nyoe kon ureuëng mandum nyoe, siteungoh arwah. Mandum mantong payah peuingat. Mantong payah peugah. Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Karena ya geutanyoe hana itong agama, tajak jok terkenal. Ureuëng udeb hana ileumé nyan geukira ureuëng maté. Al jahlu mautun. Orang yang bodoh, maka dia itu dianggap orang mati. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Al jahlu mautun qabla mautihi. Ureuëng bangai gohlom maté geukira ka meuninggai. Ureuëng hana jak beuet. Majelis taklim tan, majelis taklim tan, inong agam hana jak u meulasah, hana jak beuet, hana jak u dayah. Nyan kon ureuëng biet-biet. Saboh cit manyét meujak-jak. Nyang kon lôn peugah, neubaca dalam kitab, dalam kitab Alim Muta'allim ka lheueh geupeugah meunan. I tanyoe óh watée tajak u dayah, tajak boh jahé. I droeneuh mak neujak jok aneuëk neuh keunoe, bék salah kamoe bak meutangani, nyoe dayah nyoe bengke. Ubena Honda brok meusapat keunoe. Na Honda barô, na Honda tuha, na Honda ka lagée hi, ka jeuet keu brok-brok. Trok sikeunoe, kamoe untông mandum. Ngat aman droeneuh, bék neunonton-nonton kamoe seumeugét, watée ka gét teungoh neucok pulang. Meunyoe neudong i sampéng awak keurija, awak keurija hana mangat bak i keurija, droeneuh susah neuh. Boh inoe Honda ka tuha, baut ka meugeuratan. Taneuk buka meunan-meunan han teuhah. Meunyoe teukeudi tacok gunci tagilhô, ngat teuhah, nyan susah ureuëng nonton. Boh inoe meunoe, droeneuh neumé Honda neupeuduek, neupeugah bahwa bengke. Trok keunoe bengke, icok palée ikhok Honda droeneuh. Nyan roh neukheun, bék ka khok barang kaho. Patah trok nyan. Awak bengke ikhok kana ukuran, igob na ijak ikula seumeugét. Kadang-kadang meunyoe bit baut han teuhah, nyan iboh minyeuk angén. Han patéh neutanyong bak awak mé tronton. Minyeuk angén iboh ngon leumiek. Ilôn ata nyan na kimia i dalam nyan. Talu beusoe, arat beusoe nyan gurue. Lagée ureuëng peugét kilang sit, geuboh minyeuk meujan-jan ngat glue, ngat glue jaroe. I kamoe ureuëng seumeugét nyoe ngat aman bak kamoe seumeugét neupeugah. Kiban kamoe peugah, hai neupeugah peue treuk judul nyang payah peugét. Karena judul nyoe maséng-maséng. Lagée Honda ban lheueh neubloe bak toko. Até neubloe barô. Até neupeudeb udeb. Até neuculok igoe maté. Karena nyang model nyan. Lagée Honda Pro jameun. Leumoh CDI. Watée tagah, watée taengkol, tiga engkol, udeb. Ban taculok igoe, maté ju. Nyan peue salah, CDI pih gantoe. Na aneuk droeneuh, óh watée neumiyue, gohlom habéh neupeugah, kai seuôt, gohlom habéh neukheun, neuyue jak, kai beurangkat. Tapi trok keunan, idong. Nyan habéh CDI cupo, hana peue neupeutheun. Neupeugah bak kamoe, ngat kamoe teungoh tangani. Sabab meunyoe teukeudi hana neupeugah, lé awak keurija susah bak keurija. Neuyue gantoe seulendé, roh ipeuleuh bak roh igantoe bahan barô, ataupun neuyue gantoe seulendé, roh ikoh ranté. Nyang rugoe soe? Walid. Nyang po bengke inoe Walid. Idroeneuh nyang keureuja-keureuja, idroeneuh dewan guru ureuëng keureuja, neutanyong bak Walid. Ataupun idroeneuh seulaku ureuëng po honda neujak peugah. Kadang-kadang honda droeneuh ka sangka konslet kawat. Wayeur. Watée neujak bak jalan, aman, honda udeb, iplueng-iplueng, barangkaban jeuet. Nyang jeuet keu masalah, lampu sampéng ka meubalek. Neuklek, neuwét, neutigon, wi, hu, uneun. Meuklek-klek keudeh, tak perlu meuklek-klek keudeh, keudeh meuklek-klek. Ataupun mandua meuklek-klek. Ha? Ka lagée tanda lampu bahaya. Nyan meunyoe neujak bak jalan, hana treb gadoh kupiah nyan. Ipike lé ureuëng droeneuh koh keudeh, padahai keudeh neukoh. Peue salah? Lampu salah meukleb-kleb. Nyoe lam kawan nyoe ramé nyoe. Peue ramé? Nyoe jak keunoe imé keudeh. I kamoe trok keunoe meutu'oh teutel, meutu'oh peulaku. Nyang bék neujak protes. Meunyoe neuprotes hana sé taseumeugot. Meunyoe cacat, insya Allah Taala tagantoe. Tujuan geutanyoe, aneuëk nyoe beu-udeb. Putra nyang peureulée udeb, lagée neupeugah lé Allah, bék sampai aneuëk kah, maté kah kawoe dalam kuburan, maté kah kalôb lam tanoh, hai ma hai yah, ka keubah aneuëk inoe gampông, ka keubah aneuëk dalam rumoh, sedangkan aneuëk droe keuh dhaifa, dia tak tahu apa itu agama. Ini berbahaya. Maté beudalam Islam, peurintah Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem maté keucuali dalam Islam. Artinya, beutamaté geutanyoe dalam keuadaan seulamat iman. Seulamat iman até maté, insya Allah seulamat. Tapi na syarat. Peue syarat? "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Ya keu Allah, bék siteungoh-siteungoh. Ya keu Allah, beubeutôi-beutôi ya. Intan toh nyang geuyue-geuyue droe keu Allah, inan geutanyoe beuyue. Nyan insya Allah seulamat. Allah Taala geuyue seumayang, taseumayang. Pakon taseumayang? Kareuna ya keu Allah. Kon kareuna ya teupeu laén dan meunan cit peue-peue laén. Bék lalée geutanyoe hana muphom urusan. Maka dalam tajak beuet, geutanyoe butuh peujuangan besar. Kadang-kadang nyak deuk teuk. Ilong seuring that, tong lôn ngon tong Walid droeneuh, toe-toe. Kadang-kadang, ilong óh watée cok uroe nyan, hana eungkot ataupun hana péng kah lé bak dapu. Igat nyan na eungkot keureulieng teusalée. Ilong peuturi keureulieng nyang keu bagai nyan, boh. Meunyoe nyan teugeujok nam dua lhée krek, kreueh droe teuh kana, kubeudôh lôn kuak ceuroh. Hana kutu'oh. Até geutagun keudroe geuh lé geuh nyan, hai geuh nyan inoe gampông keu lam krueng droe geuh lé keu moh keu krueng. Ka neutu'oh, kareuna ka lheueh geupeugah lé ureuëng nyang tu'oh, "I kamoe-kamoe nyang hana meutu'oh nyan, eungkot kreueh teuh ka lagée kayée, nan-nan eungkot kayée." Meunyoe teukeudi hana sapeue na, nyan bagai nyan lôn peugah. Hai putra na inan, eungkot keureulieng thom bak keunong beuh. Ilong ka keu keureulieng ju kudu ritat. Kareuna hana eungkot nyan inoe bak kamoe. Deuk-deuk droe nyan biasa daya. Pakon deuk-deuk droe biasa, memang geutanyoe geuyue peudit makanan. Meunyoe le makanan, teungeut. Na geukheun lé gurée lôn jameun, "Bék le that kapajoh bu." Pakon? Ulak sungob keuh, ié asam ék u kudok. Nyan meunyoe ka ié asam ék u kudok, teungeut ju. Masab. Tu'uem, han seb oksigen. Meumasalah. Dalam tajak beuet nyang beujimot tameuulang. Meuulang nyan untuk ngat syarat jak beuet. Syarat jak beuet, beujimot. Óh lheueh nyan beuyakin. Lagée Rasulullah ngon sahabat jameun geuteubiet dari Makkah geujak u Madinah untuk geuhijrah. Yang ada dalam keyakinan beliau, para ureuëng nyang hijrah, mereka sangat-sangat yakin Islam akan bangkit kepada óh watée trok u Madinah. Beutôi. Beutôi-beutôi lagée geuniet, ka lagée nyan peurintah Allah, beutôi lagée nyan keujadian. Alhamdulillah, Islam trok u Madinah lam masa 10 thon meusambong Islam bansaboh dunia. Kenapa? Orang yang ada di Madinah sangat toleran antar sesama. Ureuëng nyang na di Madinah sangat besar sosialnya, hingga na ureuëng Madinah nyang geujak pulang gunci bak Rasulullah, geuyue bagi gunci rumoh gobnyan keu ureuëng nyang trok dari Mekah. Nyoe ban geubela ureuëng nyang bela agama Allah. Oke. Jadi, Itanyoe nyoe beutatu'oh cit, nyoe tanyoe ureuëng Bangga. Nyang jak beuet keunoe nyoe kon ureuëng Bangga mandum. Na ureuëng sidroe-droe teumpat. Awak nyang jak beuet ka iteubiet di rumoh, lagée Nabi peugah, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Hôi jak awak nyoe keunoe, ijak beuet, ijak bela agama Allah, mereka bagaikan mujahidin. Nyang agam-agam geukira mujahidin, nyang inong-inong geukira mujahidah. Kan pasukan inong malée awak ka. Mujahidah, beugagah. Bék hana muphom sapeue, ka lakée woe. Hanjeuet dua lhée uroe, ka preh lakoe. Walaupun na nyang lagée nyan. Sabab ureuëng hijrah jameun dari Mekah Madinah lhée boh pilihan. Na nyang hijrah karena Allah, karena Rasulullah. Nyan gobnyan mutlak geujak bela agama. Na ureuëng geupeugah lé Nabi geujak hijrah geujak mita kaya, teupeudeh geumeukat dan kaya geuh. Na ureuëng geujak hijrah keudeh u Madinah, ladôm mita lakoe, ladôm mita peurumoh. Nyang inong-inong jak dong bak simpang, nyang agam-agam jak dong bak jalan, peubuet jak preh ureuëng lewat. Soe lewat peukhém. Meunyoe teukeudi hijrah untuk nisa, untuk imra'ah, fatazawwajan, peugah Nabi. Fatazawwajaha, maka dia akan mendapati istri yang ada di Madinah. Itanyoe ka tajak beuet, syarat lagée-lagée geusa, lagée sot. Nyang inong-inong jak beuet, nyoe ka tajak beuet, berarti ka na syarat geutanyoe, tapeugét syarat untuk jeuet ilée. Man ék malém, niet ilée sampai malém, lôn nyang hana malém hana kuwoe. Lôn jameun, Walid beserta rekan-rekan kamoe nyang laén. Kamoe ekstrem geudidik lé gurée. Hanjeuet meungeuluh. Hanjeuet lakée idin woe gampông. Mulod hana geupeu idin. Até talakée idin tapeugah, "Neupeu idin gurée mak woe gampông that." Pakon? Singoh mulod di gampông kamoe. Hai, kai gampông kah na mulod, inoe na cit. Nyan kawoe ka peugah ka pajoh mulod. Nyan na meureumpok sie manok sikrek. Nyoe inoe singoh leumo geusie. Teuiem teulilau. Di talakée idin, neupeu idin kamoe mak woe gampông. Pakon? Teuingat keu ma. Meunyoe teuingat keu ma, hanjeuet jiôh ngon ma, kawoe cok ma keuh, kubah bilék. Ima keuh geujak jok kah keunoe u dayah, ka beudôh kah kajak woe gampông teuingat keu ma keuh. Nyan han berhasil geutanyoe. Maka kubah até inoe lam dayah. Ngat roh tangieng kitab, kubah até dalam kitab. Meunyoe hatimu sudah berjalan, maka badanmu akan ikut serta. Meunyoe teukeudi até han item jak, nyan badan tok jak, hanjeuet dua lhée uroe ka iplueng boh. Kaya meunan. Aya, nyoe kah ka kaya beuet, ka tanyong bak droe kilée na yakin keuh? Ka tanyong bak mak keu na yakin keuh? Meunyoe teukeudi kah kajak beuet kon galak droe keuh, galak mak keuh, nyan bék kajak beuet kah, ka tinggai, kayue tinggai ma keuh i dayah, insya Allah malém keuh. Ka mita péng kah. Nyoe lôn peugah haba lagée na, lagée biet-biet ju. Hana peue tajak kolak-kolak. Meunoe kon treuk meudeh kon. Jak beuet ilée sama-sama beuyakin untuk selamat daripada apui neraka. Faman zuhziha 'anin nar, siapa yang lepas daripada neraka, maka kamu akan berbahagia dunia dan akhirat. Faqad faz, neupeugah lé Allah. Kamulah yang menang. Man ék menang? Na pertanyaan lom, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ureuëng nyang keunong peungeuet bak donya, maté mama geuh han glah bak neraka. Teukeudi lheueh maté, udeb lom, lheueh maté, udeb lom, udeb lom, udeb lom, maté lom, udeb lom, han glah cit. Meunyoe lalée ngon donya, nyang teuh lalée ngon donya, ngon piasan donya. Nyang teuh piasan donya, piasan nyang hana faedah untuk akhirat. Teuh contoh, le that macam. Lagée piasan lagée nyoe. Hah? Na piasan nyang na lam gampông uroe nyoe, rata dusun uroe nyoe, ureuëng mumang. Mumang ngon piasan hana muphom. Nyan droe geutanyoe, ureuëng laén pih hana muphom. Duek inan bak keudè kupi, lalée ngon wifi. Watée hana paket, jak duek bak wifi keudroe, jak tanyong padum kode. Peureulée keu seunang, pangkai meulimong that. Pi muka Dubai na malée. Mai awak keudè ka leupah buka, ka keupayah jok. Nyan jép kupi dari beungoh saboh glah, teupeu singoh mantong tinggai. Tôb lom, teuh na jép lom, padahai kon hana ngon bayeue, ya woe ilée. Awak kajak, mantong glah ampat. Nyan meunyoe lagée nyan generasi nyan gagal udeb. Hana program. Dan hana habéh-habéh piasan donya nyoe beuh, peue lom teungoh masa lawét nyoe po. Nyoe meunyoe teukeudi neubiarkan aneuk droen tinggai lam gampông, hanco. Nyoe nyang ka ilée tôb-tôb peuhah rumoh sikula. Alasan macam-macam. Keuseulamatan, Corona, Coroni, Corolla, Home, hana kurang peugah. Ada oleh. Meunyoe teukeudi tanyoe taduek-duek lam kawan ramé keu meunoe, ha, pakai masker, awak main bola, hana payah. Pakon? Corona hai jak-jak bak lapangan, kok keunan bola bak ulèe. Ka meunan geudul laén kiban dan peugah. Man hana corona nyan? Nah. Pakon tateupeue na? Karena ka ipeugah. Man kadang ipeungeut, kadang hana ipeungeut. Nyang tapeugah kadang kan dua boh. Kadang na, kadang tan, kadang uroe, kadang malam. Meunyoe ka kadang, nyan jeuet beurangkaban. Teukeudi meunyoe na, geutanyoe beuna peungamanan. Teuma geutanyoe lam dayah bèk susah. Geutanyoe na masker, masker dikulagak-lagak laju lé Allah Taala. Nyang teuh masker untuk alat pengamanan diri, tunggui seumayang nyang pat kulah. Tunggui seumayang 24 jeuem, insya Allah ubé na taeun beuoi. Nyan ngon fiqah, beuna nadhafah, taharah, suci geutanyoe zahir batin. Meunan sidroe mak ngon ayah di rumoh, neutunggui seumayang. Masker, meunyoe na, neupaké. Meunyoe hana, neuniet. Mantong beuaman, ie seumayang beuna. Masker pribadi ka lheueh geubri lé Allah, pat geupeuduek? Lam idong. Hana payah lam. Pat masker nyan? Bulèe idong. Nyan bulèe idong nyan masker. Masker alami, bèk na abeuet, bèk na akoh. Dan bèk meureuh, itu bèk bulèe idong luwa, idong bak igoe. Bèk meureuh droe keunan. Karena geutanyoe teutajak-jak meuseuteukeue di teungoh pileuk, di teungoh meunoe, teungoh meudeh nyan. Tajak bak jalan, itamong abèe. Watèe tacungki, abèe duek lam idong. Nyan masker. Masker nyan meutheun bak masker. Meunyoe teukeudi ureueng ka keunong seungkak nafah, ureueng keunong peunyakét asma, geupaké masker nyoe, hana trép meuninggai. Hana masker, hana trép nafah, ulôn ka tutôp sidikhat. Ka meutamah-tamah. Jadi pasrah mantong bak Allah. Meunoe cerita jih. Ingat corona, ingat Allah. Ingat Allah, berdoa dan berusahalah. Ujong-ujong jih jeuet paké masker. Bèk meunoe, ingat corona, ingat masker. Ingat masker, hana teuingat lé. Nyan bak-bak thon han glah-glah. Meunan ka ituléh lagèe nyan, neupeugah ni utama. Nyan paneuk that tulisan, hék tabaca, kalau habéh tabaca, ka habéh. Aurat beututôp. Nyoe tanyoe teungoh tabeuet. Ék nyoe ilèe nyang ka geupeugah lam kitab. Tanyoe han tapeunyoe, tanyoe ureueng Islam, uroe nyoe ragu deungon Islam. Lé kafé nyang hana itamong Islam, yakin deungon keuhidupan Islam leubeh seulamat. Tanyoe ureueng Islam, watèe tapajoh bu, geuyue tueng seumayang. Sunat di saat makan, ambil wudhu dulu. Kenapa? Supaya berkat. Leubeh-leubeh ureueng inong nyang teungoh halangan, nyan jieb ie, pajoh makanan, teuk geuyue tueng seumayang. Nyang göt, tanyoe beukeukal deungon wudhu. Kenapa? Lebih bersih, lebih selamat. Tanyoe na pori-pori teuh, na bulèe, ureueng bulèe nyan na pori-pori. Meunyoe tanyoe hana tatueng seumayang siuroe simalam paleng kureueng limong goe, nyan bulèe nyan teungku, rot lungkiek bulèe nyan ilôp keumeun. Keu bukti jih, han geubi tueng seumayang bak teumpat, contoh lagèe drom beusoe, tatamon ie lé geutanyoe tapeuduek ie dalam drom minyeuk, tapeuduek i luwa, itot lé mata uroe, maka dimakruhkan. Meunyoe tayakin, bit keujadian, hareuem paké kareuna mudarat tuboh. Nyan ka lheueh geupeugah lam kitab, dari lam kitab Fatah Takrib ka geupeugah ata nyan. Makruh paké ie nyang dipanaskan lé matahari dalam beujana, nyang ie nyan dalam beujana beusi. Kenapa? Ada elemen-elemen, ada nyang rontok disebabkan meujampu, ie ka meuindram deungon ata nyan, nyan geuratan-geuratan halôh watèe itot lé mata uroe, ibeudôh keudéh watèe. Han jeuet tueng, takot ilôp lam ruweueng bulèe. Peue treuk keujadian, meunyoe kon tupak ka keuh keunong peunyakét-peunyakét laén. Lam agama ka lheueh geupeugah, geuyue tueng seumayang beuseuhat. Makanya dalam Islam nyoe lhèe boh ileumèe beugeuyue mita. Nyoe tanyoe ureuëng dayah, ureuëng mita iéleumé nyan. Mana goe geupeurunoe iéleumé laén? Nyan ma la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib. Han trok geutanyoe bak ata nyang peureulée. Mita iéleumé fardhu ain wajéb, tapi meunyoe hana tatu'oh iéleumé tasarih, han jeuet tabaca kitab fiqah, han tatu'oh muphom, hana tabaca kitab usul, han tatu'oh kaedah nyang beutôi watée jeuet keu huköm, maka ata nyan mandum geupeusapat, geupeubeuet geutanyoe hidayah. Tanyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah, lhée iéleumé wajéb mita, tauhid, tasawuf, fiqah. Tas, tafi. Tauhid, tasawuf, fiqah. Meunyoe tapeusingkat, tas, tafi. Bék alergi ngon keu tas tafi. Nyan singkatan. Singkatan ngat mudah taingat. Lhée macam iéleumé nyoe beujeuet teuk. Tanyoe ka tajak beuet, na aturan. Dalam Al-Quran geupeugah, "Wakul halalan thayyiba," makanlah makanan nyang halal. Lagi makanan nyan Thayyibah. Peue treuk makna thayyibah? Makna thayyibah halalan cit. Mantong jeuet keu makna bagi, makanlah yang halal-halal sahaja. Artinya, yang bermanfaat untuk tuboh geutanyoe. Meunyoe tapeugah keu haleue, nyang kon najih, mandum haleue. Tapi, ata haleue jeuet keu mudarat, han jeuet pajoh. Toh contoh, bata nyang reuncana tapeugöt rumoh. Reuncana nak jroh ruboh mah. Bék ngon jeuet keu peunyakét. Nyang uet hana batée. Ngat bék deuk-deuk lé. Walaupun nyan kon najih, tapi han geubi karena mudarat. Nyan ngon fiqah. Maka jaga makanan beubeutôi, bék jeuet keu mudarat. Ka lheueh tajaga, keunong cit peunyakét. Maka yakinilah, semuanya dari Allah. Termasuk corona nyan ata geupeugöt lé Allah. Pakon tateupeue geupeugöt lé Allah? Atas nama makhluk mandum Allah Taala nyang cipta. Berarti meunyoe ipeugah na corona, nyan makhluk. Meunyoe makhluk, jeuet na, jeuet hana. Nyang meusti na Allah. Pakon nyang meusti na Allah? Karena zat Allah bukan ijadi. Zat Allah, zat nyang zati. Wujud Allah, wujud zat. Wujud makhluk, wujud ijad. Na geutanyoe, geupeuna. Na Allah tanpa perantara. Corona ipeugah lé ureuëng. Na corona, soe peugah? Makhluk peugah. Berarti nyan makhluk. Jeuet na, jeuet hana. Sama contoh lagée maom. Na maom? Hom. Taneuk peugah hana, peurasaan teuh na. Bukti jih, geutanyoe watée tajak beurangkaho lam seupôt, rab ibeudôh lam bulée teuh. Pakon ibeudôh? Hana tatukon. Peue treuk urusan? Hom. Hom nyan, nyang keu nyan maom. Kiban hi maom? Hom cit. Nan mantong maom. Até manyak-manyak borjéh, até manyak-manyak tanyoe, bak namiet lé nyoe tapeugah maom, han beutôi. Tapi tingkat manyak lôn, mantong éh ngon panyöt, i rumoh mantong panyöt gohlom na listrik. I gampông lôn nyang maté manyak lôn gohlom na listrik. Nyoe meunyoe ka teulat, han tatem peuhuek, han tatem peuleuen panyöt, minyeuk karab abéh, geukheun lé mak teuh, geukheun lé nèk teuh. Hai, peue hana ka reuncana keuhai? Na ka teupeu kréh kroh i Bayu. Putra mang kréh kroh nyan kadang manok, maom. Nyan ikat jamoe hana jeuet po. Berarti maom ka na miyueb. Nyan sira tapit mata meubayang, maom ubé raya mata mirah, ureuëng raya panyang, hom ma. Ka taraba-raba aju. Corona keu nyan cit. Tapi meunyoe keunong maom, keunong taeuet, meuninggai ureuëng. Na teuma ata nyan, meunyoe hana ku, berarti jameun salah ureuëng peugah. Jameun na taeuet. Corona nyan simacam iblih. Taeuet jih, sabab teukeunong meuninggai. Jameun na nan taeuet ija brôk, na kan? Taeuet ija brôk, taeuet geureuda sampoe. Macam-macam dum nan bak ureuëng jameun. Cara peuubat bagi kheun keureuja. Pakon teuma na bala nyan, pakon teuma na taeuet nyan? Karena le dosa. Nyang teuh dosa nyang paleng rayeuk, na dua macam menyebabkan dosa nyang rayeuk. Nyang pertama, al-jahlu ra'sul khabisah. Dasar kejahatan mulainya karena kebodohan. Meunyoe bangai, roh tapeubuet nyang geularang lé Allah. Ata geularang lé Allah, nyan dosa. Dengan banyak na dosa, maka Allah Taala akan geupeubala geutanyoe, geucuba geutanyoe dengan bermacam-macam bala. Yang kedua, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sepenuh hati, galak that keu donya, abéh-abéh that, seunang that keu donya, ya teukeugada, nyan membawaki kepada berbuat kejahatan. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sepenuh hati membawaki kepada jahatnya kehidupan. Ureuëng meunyo ka bulo keu donya, nyan ata-ata hareuem haleue. Hana péng haleue, hareuem pih jeuet. Nyang peunteng, beuna tageureuncana nyan. Sehingga dudoe roh mupeuikot hawa nafsu. Saidina Ali geupeugah, "Itba'ul hawa yasudduna 'anil haq." Mengikuti hawa nafsu, sukar kamu mendapati nasihat. Susah that geutanyoe tarumpok keubeunaran meunyo ka tapeuseutôt hawa nafsu. Lagée cuntoh awak meu'en game lagée nyoe. Nyan meunyo bit tapeugah, mama di dina. Beungéh. Nyan awak nyang lalée ngon game lagée nyoe, i sampéng manyét mai, i rumpok tigon. Yoi, kok gadôh cit. Nyan generasi. Meunyo modern nyan teungku, nyan meunyo teukeudi modern nyan lagée lawét nyoe, inong agam sibok ngon chip, meunyo bit tapeukawen, i rumpok. I rumpok deuk mat saboh rumoh. Teungoh ibi mo maneuek, i rumpok meu'en chip. Awak teuh aneuk teungoh sesok. Pakon jeuet dari chip. Na ureuëng teumanyong, kiban huköm lé meu'en chip nyan? Hareuem. Peue pasai hareuem? Peue nyang sie bui? Kon. Man meunyo kon, pakon sie hareuem? Takot. Ihi ngon tapajoh bui. Kon gohlom pasti? Gohlom, kadang pasti. Intan tak, watée teujadi taruhan, watée memperjualbelikan kasih sayang Allah, maka itu dosa besar. Desya nyoe kon meucih bah hana taseumayang teuh. Peubuet-buet nyang jeuet keu lalée bak ibadat, tapeubuet-buet nyang jeuet keu jiôh tanyoe deungon ridha Allah, nyang rhot geutanyoe dalam buet nyang geubeungéh lé Allah, beurangkapeue buet nyan desya geukheun hareuem. Wal 'asri innal insana lafi khusri. Dari jameun keu jameun manusia sireuloh geupeugah lé Allah. Walaupun lôn peugét manusia lôn duek dalam dunia, lôn peuna manusia, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," lôn jojak jih dalam dunia untuk jeuet keu peunjaga dalam dunia, ngon ijaga amanah lôn. Tetapi manusia yang bersekutu dengan syaitan, dia akan melawan lôn, geupeugah lé Allah. Lam Quran ka lheueh geutham lé Allah, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan," bék kaseutôt Iblih, "innahu lakum aduwwum mubin," nyan Iblih nyan adalah musoh lôn. Meunyo kah kameungon ngon musoh lôn, meusapat singoh kusinthong lam nuraka, geupeugah lé Allah. Na ureuëng geukheun, "Alah meutamong nuraka pih puna kée tok kah, kah kainan cit." Ipike lé ureuëng lheueh jak pike ni teungku lam nuraka. Hai nyak, kan culok lincah ideh. Bék kapike ideh na imeukat teh dingin. Hana bak asa ideh lam nuraka, hana pat meurului. Bék meukat tapeuteubiet narit. Keunapa óh watée tapeugah beungéh? Karena mengikuti hawa nafsu. Ingin senang selalu. Óh watée dudoe, ban ka phon meu'en pura-pura, watée ka hana beungéh, nyan keuh nyang geutham. Sifat ghadab datang daripada syaitan. Ujong-ujong jih jeuet keu karu dalam rumoh tangga. Meunyoe lagée lawét nyoe nyan ka hareuem. Na ureuëng inong geuteumanyong, "Hai Teungku, peue huköm meu'en chip nyan? Bloe-bloe chip, peubloe-peubloe chip, meu'en game chip nyan peue huköm?" Putra lé chip nyan lôn peugah, ilôn nyang na teuingat ku, chip kon ata maén-maén. Putra cit chip, chip saboh benda nyang deungon benda nyan untuk taseutôt sesuatu nyang na kode droe. Meunyoe tapeugah lé geutanyoe, nyan chip nyan satu alat yang diciptakan untuk mengikuti jejak benda itu ke mana perginya. Lagée peugét bak KTP, ya, bak KTP nanggroe maju, meunyoe KTP nanggroe Indonesia, nanggroe bunoe. Tapi meunyoe nanggroe gob, ngon siôn KTP nyan iteupeue geutanyoe. Ha, bak ata kuneng lagée kartu api. Nyan inan meutuléh, sabab watée icok, watée ipeugét nyan, icok sidik jari nyoe, nyan dumpeue inan. Nyan watée icok sidik jari, itipék bak timah kuneng nyan. Meunyoe tanyoe na keujadian tajak rumoh sakét, hana jak tanyong tanyoe peue sakét. Phon ilakée lé kat. Ilakée kat droe teuh. Ha, artinya kartu tanyoe, kartu identitas. Nyan icok kartu identitas, ipeuduek bak komputer, deuh di tanyoe. Pat gampông, pat alamat, padum ka umu, nyan inan meutuléh, inan data. Putra sakét geutanyoe, hana lé payah jak ron-ron. Hana payah lé jak lhôh-lhôh ngon putra na nyan, ngon senter laser nyan. Mupeue ju tanyoe peue sakét, sakét dasar. Nyan nanggroe gob nyang maju-maju. Itanyoe inoe, hai droe peue inoe rot. Lheueh na kupeugah gob droe ku. Ilôn kupike ka beureh ku KTP lôn. Baroesa, até kujak peuriksa ka hana bak data. Meunyo meuninggai ku droe ku hana ideh woe. Hana terdata. Na ureuëng geulakée KTP lôn siat. Watée geumé bak kantô nyan dudoe ka hana nan lôn inan. Bak KTP na. Inan tan. Rupa jih ilôn teumasok salah sidroe makhluk nyang wék-wék Indonesia hana alamat. Nyang keumeunang udeb kok. Makin bang kupeugah man kamoe nan hak ilôn. Kamoe nan geubri geuteukeudi lé Allah Taala. Jadi lé geutanyoe hana mupat alamat lam donya, hana masalah. Nyang peunteng beuna alamat watée meuninggai. Alamat até meuninggai beumeuiman. Bék maté keucuali dalam Islam. Meunyoe taikot langkah syaitan, teutap geutanyoe han akan mendapati rahmat Allah seulamat iman. Maka meunyoe teukeudi ka trok bak tingkat, hana lé puwoe eungkôt keu peurumoh, hana lé tajak uroh aneuëk, lalée aneuëk, lé ureuëng agam lalée geuhan geureumpok uroh, lé aneuëk muda lalée hana ireumpok uroh, nyang geuyue uroh lé Allah. Desya hana meucéh ngon game, ngon peue laén sama cit. Lé ureuëng jameun meunurot peurmainan droe geuh. Nyoe lawét nyoe peurmainan chip. Manyak-manyak kamoe jameun hana kamoe meutu'oh chip. PUBG, pap leumo, pap nyoe, pap jih, nyan hana moh kamoe. Putra hai game PUBG nyan. Idroe kon aku deungoe kheun, lhée peupuih uroe nyang mangat kukheun game pap leumo. Pakon meunan? Hana akhlak lé ureuëng. Nyan duek bak keudè kupi peugah haba. Api sapo-sapo, surak lam keudè kupi gob. Ka plueng meupeugah, ka meusoe. Itu aku bawa, aku peugah barang kapeue untuk jeuet keu TikTok. Roh awak gah dalam kawan. Tapeugah gét-gét, teududoe ka tan gét. Imeu'en, uroe-uroe malam. Nyan abéh pakèt, sibok hana muphom cap, biet-biet keudè. Meuri keudeh até ka talo nyan pucat, sang-sang mak meuninggai. Duek tahun nyan bu hana pajoh, pakon abéh chip. Nyan ka stres ureuëng bu. Nyan meunyo lagée nyan keujadian ka keunong, "Wal asri innal insana lafi khusri." Manusia ini dalam merugi. Ureuëng bah-bah watée geujok lé Allah. Watée al-waktu huwa hayah. Nyan kan lôn peugah. Nyan bak kitab. Dalam kitab Ayyuhal Walad, naseuhat daripada Imam Al-Ghazali, nyoe kitab Imam Al-Ghazali. Naseuhat-naseuhat gobnyan watée ka neuneuk woe bak Allah. Teurakhir-teurakhir Imam Ghazali geunaseuhat aneuk murid. Di antara naseuhat Imam Ghazali, "Al-waktu huwa hayah." Wahai anakku, ketahuilah, masa itu adalah kehidupanmu. Dasar udeb meunyoe na watée. Meunyoe ureuëng hana lé watée, nyan gobnyan hana lé udeb. Pakon? Hai meunoe hana lé udeb, han normal. Éh ka bak jalan, teungeut ka bak halte, boh pane timang lom. Ateueh meja kupi gob. Teungeut nyang bak jamu jaga, ju bak beulukho. Pajan ngon meusadeue inan ju teungeut. Nyan hana normal lé. Kenapa? Waktu itu sudah tidak bisa dibagi lagi. Maka tiada artinya kehidupan. Hana lé watée keu keuluwarga. Kecuali nyang tapakai untuk ibadat. Meupakai keu ibadat mandum pih sia-sia, keuluwarga han geubri isi. Mandum teungku na hak. Tapi meunyoe ureuëng nyang ka geucabot nikmat watée lé Allah, nyan roh ipakai watée bahkan untuk ata geuyue lé Allah. Peulalée droe ngon ata buet hana geuyue, desya. Tanda hana göt Islam bak sidroe-droe ureuëng, meunyoe gobnyan lalée ngon buet salah. Nabi neupeugah, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Di antara tanda-tanda Islam seseorang sudah baik, maka mampu orang itu memilah, memilih, meninggalkan yang tidak penting untuk dunia dan akhiratnya. Ék takeubah ata hana peureulée, nyan ka göt Islam geutanyoe. Tapi meunyoe geutanyoe han ék tabah ata nyang hana peureulée, bahkan kon seukeudar hana peureulée, keu donya tan, keu akhirat han, kon ék neuet, han ék takeubah buet nyang deungon buet nyan tuwoe tanyoe keu peurintah Allah. Nyan kon gara-gara hana göt Islam. Na'udzubillah, kadang-kadang ka gadôh cahaya Islam dalam até. Nyang yo teuh mubalik jiwa, roh mengatakan nyang jeuet keuluar daripada Islam. Kenapa? Karena kamu terlalu ridha menghabiskan usiamu pada sesuatu yang tidak berfaedah. Meu'en game teungku buet boh-boh watée. Boh-boh watée tapakée keu ata bak nyang geuyue lé Allah, desya. Bék lé nak tanyong nyan, bék ata-ata thot peurtanyaan. Ateueh nama game, gohlom na game nyan nyang bermanfaat. Meunyoe game ureuëng jameun nyak manfaat, game manyak-manyak lom. Kreatif. Kamoe hana bloe-bloe gasien Doraemon. Maséng-maséng peugöt gasien droe. Soe nyang keureubeuen, keureubeuen ni. Ilôn na habéh bak 5 minét, meulhèe bak. Bak geulima ayah kukukoh, walaupun hana kutu'oh peugöt. Kuyue peugöt bak gob, hai ka peugöt gasien keu lôn saboh. Hana kayée. Ka mita kayée ngon kupeugöt, nyan awak jeuet peugöt. Man putra kayée tanya, nyang göt, nyang raya. Sabab nyang meuhai gasien até meuheueng. Nyang ban taputa, tu nyang meuhai. Raya su, meunyoe tiga tathop, tiga meusu. Meunyoe panyang sayeuep, tiga meusu. Meunyoe salah tathop, bak keunueng ngon nyoe deh. Bubena gasien. Ha, ubena gasien. Ubena bak iboh koh lu. Kupuok peugah taloe. Kamoe sibok, ha, ngon sehat. Koh bak geulima ilôn. Ka beulaku ilôn céh ku. Ata ujong cabeueng ipeugah keu gasien ilôn. Nyang raya icok ka peugöt. Tapi-tapi keunong peungeut. Ah, watée lheueh ipeugöt. Iyue glöng gasien lôn bak teungoh, ipeugah soe nyang pungo payah glöng lam garéh. Ibeudôh awaknyan ramé-ramé meujiphok teuh gasien lôn, até bukah kuklik lé. Nyan keuh nyan buet. Ka cumeh, ka meunoe, ka meudeh. Awak watée ka abéh musém gasien, nyan peue nyang na abéh. Bak limeng koh, óh lheueh nyan bak geulima koh, óh lheueh nyan bak siren koh. Nyang penting beuna permainan. Na meudua, 2 buleuen, 3 buleuen, ka abéh putôh taloe gasien. Piôh. Piôh bak meu'en gasien, na meu'en laén lom, hana dang-dang. Game-game lawét nyoe cit. Gohlom habéh game nyoe ka na game laén, tapi kamoe sehat, hana klik-klik, hana rugoe-rugoe ma. Paléng-paléng, até meu'en pruh, putôh na bajée. Biasa. Meu'en pruh, meu'en pruh geudah. Nang keujih han keunong corona, tarék nafah sabé-sabé. Nyang permainan jameun. Ka meu'en karet nyan, até meu'en karet nyan, puok cok karet nyan, lheueh meu'en, na meu'en poh, meu'en nyoe, meu'en jih, cruop. Beutôi-beutôi, timbak nyan kon lagée meu'en lam game nyoe. Kamoe biet-biet ju. Kiban biet-biet, na watée meu'en budé keuleupeuek meuria. Aneuk i, ôn u, jak timbak langsong ke din-din. Até keunong, pa, cah lé. Meuleu-leu keunong. Óh lheueh nyan ka habéh, ka glak keu budé nyan. Ka glak keu budé keuleupeuek meuria. Ka meurom-rom plueng rukok teuma. Ya mita sidroe putôh, hana putôh koh. Tupo nyang po-po intu tapeutupat. Ha, nyan dong nyang atô plueng rukok, nyang plueng rukok komando gudang garam, ka meudup nilai. Meunyoe Samsu ôn 10 ribée, meunyoe komando ôn 5 ribée, meunyoe gudang garam ôn 100. Cok lipat, peugöt, mé ramé-ramé saboh plastik. Mita lapangan nyang paih saboh, atô inan peudeuh. Óh lheueh nyan cok seupôt, cok silop seupôt. Sehat. Meunyoe meukilah-meukilah, han bacut-bacut, glah keudroe. Bék ngon nyoe, bék ngon permainan HP. Ci teumiké ju nyang positif. Nyang jeuet keu sehat. Abéh nyoe kamoe meu-MC. Sampai pajan piôh, sampai 'oh tapak. Óh lheueh nyan meu-en aneuk guli. Meu-en aneuk guli nyan nyang na nyang teumak tikat-tikat jaroe, ipeubloe. Teuk tabloe aneuk guli, lheueh tabloe na faedah. Até han ék tameu-en lé, jeuet tapeusu tupée, ataupun jeuet takubah. Meunyoe chip, lheueh tabloe hana meuhoba. Óh lheueh nyan jeuet keu judi. Judi nyang menghancurkan kehidupan. Trok bak tingkat ureuëng lawét nyoe na lôn deungoe. Yah hai geumeu-en chip. Poh 4 malam geuwoe kareuna geupike ka seb keu chip teungoh beungoh. Awai beudôh aneuk, icok iji. Aneuk hana jak sikula lawét nyoe. Ijok lé aneuk, meuipa béh cit, geubeudôh yah ka tan lé cit, geuseutôt aneuk pah geubalek, nam pucang. Musibah aneuk gara-gara habéh cit ayah. Nyoe teungku lam gampông, nyoe nan deungoe nyang neudeungoe live nyoe neupiôh keudéh. Desya nyan, rugoe neuböh-böh umu, hana meurumpok seumayang. Gagal pikiran, gagal masa depan geutanyoe dunia dan akhirat. Maka oleh karenanya, pikirkanlah yang sehat. Yang sehat-sehat mantong permainan. Ci pike lé beugöt-göt, i kafé di meuhabéh, iciptakan permainan. Kenapa? Supaya ureueng Islam ngat lalée. Watée tanyoe ka lalée, ipoh ulama tanyoe saboh-saboh. Meunyo awak aneuk miet teungoh main game, mai maté hai woi lé. Ulôn meuninggai gob ku. Na aneuk miet gara-gara lalée main game, ka iteugleng tenda ikeue rumoh, hana ithée. Hana ithée, tanyong putra nyoe. Ureueng keubiet raya ka geuklik, ikheun lé ureueng. Hana ka teupeu sapeue, pajan ka hana kawoe, hai kuteubiet baroe, man pat kadu, bak keudè jih, pakon hana kawoe. Hana lalée ku. Ka lheueh geuteumiyueb abui. Hana iteupeue ayah maté ngon gara-gara lé imeu'en game. Hana desya model-model nyan. Nyan ban-ban habéh watée. Karu ngon peurumoh. Nyoe uroe nyoe ka bloe sabab, ka pabéh péng. Ah watée idéh tan sipéng tamah jak bloe tanyoe lom, na ureueng kieh, kan sama singoh pulsa abéh, man jeuet tatelepon ureueng ngon cit. Bék neujak kieh-kieh nyang hana peureulée. Huköm lagée na droe laju. Bék tajak peugöt lé geutanyoe nyang hana beureufaedah. Hai nyan, ka ci meurunoe beukreatif, hana geujak larang inoe dayah nyang bék meuganggu ék beuet. Tameu'en bola kan jeuet. Adakala tanyoe meunan keurajinan, tanyoe na keahlian, mita keu keuleupeuek meuria, sai bék sumak bilék, peugöt moto keuleupeuek meuria, tahu-hu ku tanoh-tanoh kana faedah. Daripada tabloe moto jungka di keudè. Kamoe jameun nyan moto kan meuraya-raya. Soe nyang mak meuria habéh-habéh. Ilôn nyang pernah kuplak kucok bintéh rumoh nèk. Hai nyoe kena jilôn peugah. Keuleupeuek meuria ka lheueh geutibuk-tibuk. Ma rumoh ureueng jameun ka keuleupeuek meuria jiboh. Ha, geuculok tri, geupeudong, geuikat, ka jeuet nyan keu bintéh. Lheueh geutibuk-tibuk, geupeuduek inan, tuwoe geusôk, trok lom, kucok, kuplah laju. Meunyoe biet han sép, na nyang bintéh rumoh kukoh. Hai bak meuria, na icok bak. Ha, koh eunteuk beulai. Ha. Meu'en moto keuleupeuek meuria, pajan piôh. Até ka keuneuk piôh, ka final, ka hék that bak meu'en. Nyan game over ngon mupo. Plueng jih sidroe, inoe sidroe, hu, cukup tiga-tiga, ma, mupo, jipo, kira-kira taho. Ha, berarti ka piôh, ka puas. Nyan kon kabeh. Na meu'en jet. Nyan meu'en jet ubena buku phak. Ijazah teutap geubi rumoh sikula, hana teumuléh na peue. Ha, han geubi karu. Nyang keu modern-modern nyan, ôn buku mandum lipat peugöt keu jet. Awak kan ka teungoh dan deh. Nyang leubeh bak jet peugöt bot. Ubena kulah meulasah, kutom dum. Brok keureutah lam kulah. Tapi hana geudot-dot. Biasa mantong. Na watée pusu cicak, nyan titrok bak musém pusu cicak, nyan pusu cicak. Peugöt kacok boh kuda sapo-sapo. Awak kah mantong ka deungoe, dan lé kacok boh kuda nyang ka teungoh that. Nyoe nyang tawoe bak peurmainan jameun si sehat. Teut budé trieng, nyan peurmainan ureueng awai. Peuplueng ruda i tangen, tiga taplueng, tiga iplueng. Até han sép rhem koh bak tekongan, ipe ruda sikrek taho, nyang luka teuôt, khém lom. Ha, nafah sép luka bacut sapat, biasa, kareuna nyan lalée mangat. Maka jih, uroe nyoe lé geutanyoe aneuk miet nyoe ka na lam dayah, tajak keubah mak beupositif pikeran aneuk geutanyoe. Tapikirlah untuk masa depan adoe-adoe geutanyoe. Nyang muda-muda beuna dalam majlis taklim. Hai adoe meutuwah, hai aduen meutuwah, hai ka Meunyoe hana tajak beuet, hana taturi sapeue. Pentingnya kita berada dalam pesantren. Adakah ék berhasil geutanyoe? Meunyoe beutôi tajak lillahi ta'ala, hijrah karena Allah. Meunyoe até ka item jak beuet, nyan hana taseumike ka abéh péng. Lagée ureuëng ka geuék geudong di dayah, nyan kitab ék geubloe. Beulanja udeb hana peureulée that. Nyang peunteng beuna dalam dayah. Nyoe ilée tanom dalam jiwa tanyoe maséng-maséng. Peu kheueh sidroe ureuëng syik nyang agam ataupun nyang inong, neuniet, neupeugah bak gurée, neupeugah bak walét, neumeudoá walét, sinyak lôn beumalém. Syarat malém nyan meuulang. Ék beuet meuulang, nyan meunyoe ureuëng jak u lampôh geumé parang, tameuratéb treb-treb, nyan batée masa. Batée masa hana that peunteng, parang beuna. Teukeudi parang na tumpôi, mantong jeuet teuceumeucah, han putôh, patah. Bék awai mita batée masa, parang tan, ngon peue teuceumeucah ngon igoe teuh. Meulagak-lagak batée masa. Ibadat beuna, bék tanyoe gurur. Tapi meunurot droe teuh, duha beuna taseumayang, tahajud beuna taseumayang, bék reugoe tabeuet. Tabeudôh ju awai bacut, kon han meuninggai teuh. Óh lheueh tameuulang beutatéb, syarat malém beutatéb meuulang. Masalah geubri pham lé Allah, nyan hak Allah. Nyang peunteng useuha beutép. Istighfar beu le tabaca, seulaweuet beuyakin óh watée tanyoe i dayah, ngon ék tapuwoe seulaweuet nyan keudeh u gampông. Beurôh tanyoe ureuëng nyang meuseulaweuet keupada Rasulullah. Sabab meunyoe mantong le that desya teuh, nyan han jeuet tabeuet. Di tanyoe sigohlom trok u dayah, barokon tawét-wét di gampông. Até na man tanyoe udeb lam gampông, nyan peue nyang na teungku roh tapajoh watée ka deuek teuh. Nyan bak jak puthu-puthu cicém, bak jak theun-theun aneuëk tulu, ubé na boh timon gob jak lampôh, pajoh ju ilée. Muphom dikatan, hai tanyoe aneuëk miet. Nyoe kupeugah awak droe keu karét rayeuk, boh jambé barangkapoe, nyang penting tanyoe jeuet pajoh. Keu idin, nyan ilikot tapike, lheueh talakée han geubi, meunyo aneuëk miet brôk akai, tiyok-yok brôk beuduroh. Desya teuh, trok keunoe u dayah tabeuet, meuri treb jeuet, nyan lakée istighfar. Lakée amphon desya bak Allah. Watée tawoe u gampông, tupo na roh tacok baroe jih, geupeumeuáh lé ureuëng po, tapeugah, "Hai mak, hai mawa, hai nek, hai bang, peue nan teupeue? Hana, lôn nyoe ka kujak u dayah." Man, na geupeugah lé teungku kan, meunyoe na kota pajoh ata gob han jeuet tabeuet. Man pakon ma, ilôn na kupajoh boh timon droeneuh baroe jih. Na kucok, hana kulakée idin. Neupeuidin keudeh beuh? Geupeuidin. Biet-biet geupeuidin, meunan sidroeneuh ma. Bék neubri makanan nyang hana beutôi keu aneuëk, bék neubri makanan nyang hana peureulée keu aneuëk. Kareuna na meutuléh dalam Al-Qur'an, na ayat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe, jaga aneuëk daripada apui neuraka. Na ulama geutafsirkan ayat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan kamu makan yang haram, jangan kamu berikan yang haram kepada anak keluargamu. Bék tapajoh ata hareuem. Kiban cara bék rhot neuraka? Bék pajoh ata hareuem. Peue meudaleh pajoh ata hareuem ngon neuraka? Nabi neupeugah, "Kullu lahmin, ayyu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Meunyoe na lam tuboh tanyoe darah daripada makanan hareuem, nyan hana tamong syeuruga ilée, tapi tamong neuraka. Ureuëng nyang na ata gob ataupun na geupajoh nyang geularang lé Allah, darah jeuet daripada ata nyang salah. Meunyoe na ata nyang salah, neuraka dipreh geutanyoe. Bintik-bintik keujahatan sabe timbul dalam jiwa. Watée na ureuëng pakat peubuet desya, langsong geutanyoe tatem peubuet. Pakon? Na judul lam tuboh geutanyoe. Kiban cara ngat bék lé rhot dalam desya? Kiban cara tanyoe bék lé rhoh talawan Allah, bék lé rhoh tanyoe ureuëng nyang khianat keupada Rasulullah? Lakée amphon bak Allah. Meunyoe teukeudi uroe nyoe ka tatem ibadat, seumayang ka tatem qadha, jak beuet ka ék tajak bacut-bacut, tapi han ék tapeubuet lagée nyang teungoh ka, lagée nyang ka tabeuet. Muphom ka muphom, watée tapeubuet han ék, nyan mantong na masalah dalam tuboh tanyoe. Lakée mohon bak Allah, peubanyakkan seudeukah, peudulilah fakir miskin, aneuëk-aneuëk yatim nyang na dalam gampông, jangan biarkan diri geutanyoe peungkhianat. Ureuëng nyang hana sayang keu aneuëk yatim, hana sayang keupada fakir miskin, nyan peungkhianat geupeugah. Adak beuhebat that ibadat, Allah Taala ka lheueh geupeugah, tanyoe ureuëng peusulet, ureuëng peureuloh agama. Meunyoe aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien, hana soe peuduli dalam gampông, aneuëk nyoe jeuet keu peunjahat. Icok ata gob, ipeungeut gob, pakon ipeungeut gob, ma i rumoh deuh, na ka jeuet roh jimeucue. Yah droe ka meuninggai, ureuëng gasien droe geuceumeucue, pakon geuceumeucue, aneuëk geudeuk, peurumoh geusakét, peureulée péng geunak mé rumoh sakét, péng tan, rumoh sakét hana peureulée teupeue, nyang peunteng jih beuna péng. Mandum uroe nyoe teungku ka le ureuëng gadôh gaséh sayang. Hana lé kehidupan nyang geupeurunoe lé Rasulullah baroe jih, kehidupan nyang geupeugah lé sahabat baroe jih. Inti daripada hijrah Nabi Muhammad, bék salah tanyoe. Inti daripada hijrah adalah menghidupkan sosial yang begitu sempurna. Watée ureuëng Meukah geujak u Madinah, ureuëng Madinah geubi makanan, geubi minuman, geubi teumpat tinggal, geubantu ureuëng Meukah deungon seupuih até, beutôi-beutôi geubantu lillahi ta'ala. Ujong-ujong jih, ureuëng Meukah awai beriman, ureuëng Madinah leubeh teulat geuberiman, tapi berjuang menyelamatkan Islam saban-saban. Inti daripada tanyoe ureuëng peuringati Isra dan Mi'raj, tinggalkan kebodohan, tinggalkan kebakhilan, tinggalkan kemalasan, berjuanglah, mulailah melangkah untuk merubah masa depan yang lebih baik. Bagaimana? Peduli sesama, ini adalah nilai hijrah. Ureuëng gasien tabantu lé geutanyoe ramé-ramé. Droe teuh gasien, tapi até meusapat gasien ngon gasien, insya Allah akan jeuet keu ureuëng kaya. Meusapat geutanyoe dalam keuadaan leumoh, watée ka le geutanyoe akan jeuet keu ureuëng teuga. Jangan ada lagi saling menyalahkan. Islam reuloh uroe nyoe hai adoe meutuwah. Nyoe awak droe keuh kajak beuet inoe. Bék ilée kawoe meunyoe gohlom muphom. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Bék lé tameupaké riwang bak keuputosan Allah. Woe bak geunaréh Allah. Insya Allah Islam nyoe akan bangkit. Pakon dipeupaké tanyoe lé kafé? Ngat bék roh geutanyoe ureuëng nyang peukong Islam. Keujadian nyang kana uroe nyoe meukeulompok-keulompok. Ureuëng jih geupike keudroe geuh, ureuëng jih geupike keudroe geuh. Syahara deungon syahara uroe nyoe hana lé sambong silaturahmi. Adoe ngon aduen, apa ngon kumon uroe nyoe hana meuteumanyong-teumanyong lé. Kenapa? Sudah saling berkelompok-kelompok. Diciptakan kehidupan, diciptakan permainan untuk memisahkan umat Islam. Bék neupatéh ata nyan. Reuloh Islam teuh. Uroe nyoe ipoh ureuëng Islam hana soe bantu. Tanyoe gohlom tuwoe teuh. Kiban ipoh ureuëng Islam di Irak, di Amerika. Itimbak dari ateueh, ibom masjid. Na ureuëng beudôh untuk jak lawan Amerika? Hana. Pakon? Mandum ka geusuet. Pakon geusuet? Hubbud dunya wa karahiyyatul maut. Terlalu berharap senang dalam dunia, geutanyoe enggan peduli antar sesama. Meunyoe tanyoe han tatem meubela-bela, hana, meunyoe tanyoe galak that keu donya, nyan ngon syahara ma tatem meuputôh syahara. Pakon? Meunyoe tameusyahara ngon jih, ya teupeumu'uet harta geutanyoe. Oleh nyan, ipoh ureuëng Islam di Libya, itimbak ureuëng Islam di Libya, di Libya lé Amerika. Na ureuëng bela? Hana, maté, syahid geuh ureuëng nyan. Rumoh-rumoh, aneuk-aneuk miet, ureuëng-ureuëng inong, maté meusipreuk manyét, hana soe bantu Teungku. Geutanyoe inoe di Aceh, Islam, di Indonesia inoe Islam. Cuman geutanyoe bisa berdoa. Watée taneuk jak, hai peuteubiet bisa. Watée taneuk jak muprang, keu syahid hawa, keu caheueng piet. Kiban tamuprang meutanyoe dah. Woe muprang nyan sama ngon muprang udeb ié. Salah-salah tadong itimbak bak igoe, tiga meuninggai teuh. Nyan bak geuduek, bak taduek, bak TV, bak tadeungoe beurita bak HP, nyan bak tabaca beurita bak HP, nyan ipak inong keudroe jih ka ipoh ureuëng Islam nyan beungéh teuh. Tateumeunak meuasab. Palak teuh. Nyoe nyang paih singoh beungoh laju tajak keu nanggroe nyan. Keupeue? Tajak bela ureuëng Islam. Ngon peue tajak? Ngon jalu. Ingat lé, soe tanggong jaweueb? Hase, Teungku. Hase beurang-beurang kaho. Mai tanyoe nyang tateupeue tanyoe, kurangi makanan haram. Bék neucok péng riba, bék neucok péng rentenir. Nyan péng rentenir nyang ipeupinjam-pinjam lam gampông, nyan ipeupaké peurasaan droe deungon ureuëng laén. Ipeubenci geutanyoe deungon syariat. Ujong-ujong jih tanyoe han lé tapatéh. Meukiban cara teuma adak hareuem, mami hareuem lagu teundeuk. Ka hana tateurimong keuputosan Allah. Meutamah desya lom, ijak ureuëng jak peuingat, beungéh tanyoe keu ureuëng nyan. Padahai BO sagai bak peuturôn hon reuncana bloe gorden barô. Han sit péng kredit. Aroe gohlom, ka desya lom. Meunan cit lé geutanyoe nyang agam-agam. Le that hai uroe nyoe, nyang tanyoe hana muphom. Kiban cara ngon ék tapeutheun. Niet Teungku, na akhirat. Yakinkanlah na keumatian. Itimbak ureuëng lé Myanmar, awak Rohingya ipoh, uroe nyoe rhot lam laôt. Ureuëng nyan payah geumudeb bak teungoh laôt lam bot. Makan minum sit hana pernah na. Watée ka brat grah geujieb ié laôt. Tanyoe tinggai bak teungoh laôt grah, tajieb ié laôt meutamah grah. Meuninggai di ureuëng Islam. Soe tukang ilanya? Kafé Myanmar. Na ureuëng bela? Hana. Hana trok. Hana trok ureuëng bela. Óh lheueh nyan diilanya ureuëng Islam di nanggroe-nanggroe laén, dum han ék tabileueng, jai that. Kenapa tidak ada yang membela? Karena tanyoe hana tapatéh nyang geutham lé Allah. Wala tafarraqu. Bék saling menyalahkan. Nyang hék that bak geutanyoe lawét nyoe, sukar meumaafkan ureuëng laén. Bék ôk salah gob, taingat sampoe ngon maté. Bahkan tawasiet lom, nyan jih nyan musoh ma lôn, musoh ma keuh, bék kameungon ngon jih. Tatanamkan keubencian bak aneuëk-aneuëk geutanyoe. Pajan lé geumiyue lagée nyan? Soe yue lagée nyan? Dendam, iri dengki. Terlalu geutanyoe percaya kepada droe nyang leubeh beutôi, hana beutôi ureuëng laén. Ini kejahatan fatal yang ditanamkan oleh syaitan. Mak meutuwah, ayah meutuwah, adék-adék meutuwah, geutanyoe mandum cucoe Nabi Adam. Tanyoe nyoe cucoe Nabi Adam, cucoe Siti Hawa. Nabi Adam geupeugét dalam syeuruga lé Allah. Dalam tuboh tanyoe na darah Nabi Adam. Nabi Adam jeuet daripada tanoh syeuruga. Maka tanyoe ateueh nama cucoe na hak tinggai dalam syeuruga. Dengan syarat, ikutilah jejak Nabi Adam, ikuti cara Nabi Adam, ikuti jejak para rasul-rasul. Jangan pernah sombong dengan Allah. Bék sombong dengan perintah Allah. Bék talawan nyang geuyue lé Allah. Lagée nyang ka geupeurunoe lé Rasulullah, mandum para nabi-nabi nyan taikot. Uroe nyoe hana lé nabi, taikot para ulama. Nyang beutôi, itanyoe tadong bak beutôi. Meulalui ileumèe fiqah, taibadat, tayakin keupada taibadat nyoe keu Allah. Teukeudi na masalah nyoe, masalah jih geujok keu geutanyoe lé Allah, cobaan. Dalam Al-Quran geupeugah, "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Bertawakallah kepada Allah, nyang geukheun tasawuf, tapujoe droe kepada Allah. Biarkanlah Allah yang menentukan. Karena adak gét that tajaga, meunyoe Allah Taala ka neupeugah teujadi, pasti akan teujadi. Kaedah kalian na, ma qadara yakunu, wa ma lam yaqdur lam yakun. Meunyoe ka geukheun lé Allah Taala jeuet, pasti jeuet. Meunyoe geupeugah lé Allah Taala bék, pasti bék. Dan geutanyoe lheueh tausaha, teutap keujadian di luwa target geutanyoe. Akuilah nyang bahwa keuputosan Allah Taala lagée nyoe. Udeb lam donya kon nyang mita pake, tapi udeb lam donya nyoe mita ridha Allah. Meunyoe kon lagée nyan ceurita, maka salah nyang tapeugah lheueh tameuratéb. Ilahi anta maksudi. Ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Wa ridhaka matlubi. Lôn duek lam donya nyoe, ya Allah, lôn preh ridha Droen. Meunyoe gohlom neuridha keu lôn, ya Allah, sabe-sabe lôn lakée ridha nyan. Bék neupeumaté lôn ilée, ya Allah, meunyoe gohlom meurumpok ridha Droen. Meuneubi ridha keu lôn, nyan, ya Allah, lôn beurangkaban jeuet. Nyang peunteng beumeurumpok ridha. A'tini mahabbataka, neubi keu lôn, ya Allah, nyang neugalak lé Droen. Berikan kepadaku yang Engkau cinta. Geukheun lé Allah meuseu, lôn kuridha keu kah, kupeuamphon desya kah, meurdehka kah bak neuraka, lôn peutamong gata dalam syeuruga. Tapi na syarat. Peue syarat? Kah gasien dalam dunia. Meunyoe lagée nyan neupeugah lé Allah, tanyoe teutap tateurimong meunyoe ka tateupeue. Nyang keujeuet nilailah pemberian Allah Taala dengan cara husnuzan kepada Allah. Geubi gasien, geubi susah, geubi sakét, kadang inan ridha. Jangankan ata nyan, maté pun payah tateurimong. Jeuet, lôn kuridha keu kah, tapi na syarat. Peue syarat? Man saboh rumoh keuh kupeumaté mandum jeuet, tinggai kah sidroe. Ya Allah, jangankan man saboh rumoh lôn maté, lôn jeuet maté, ya Allah. Nyang peunteng beuneuridha keu lôn. Neupeumaté tuboh lôn, ya Allah, hana masalah. Nyang bék neupeumaté Islam dan iman lôn. Neupeumaté aneuëk lôn, ya Allah, hana masalah. Nyang bék neupeumaté bak keuluwarga lôn iman dan Islam. Hai lôn tanggong jaweueb, ya Allah. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Neubi keu lôn, ya Allah, nyang deungon ata neujok nyan lôn kuturi Droeneuh. Alhamdulillah, mak. Alhamdulillah, bang. Droeneuh na geubi aneuëk lé Allah. Na inong, na agam. Ngon gara-gara geujok aneuëk nyoe ata talakée, ya Allah, neubi keuturonan. Ka geujok keuturonan. Ngon kareuna keuturonan nyoe, uroe nyoe neujak jok jih u dayah. Ngon gara-gara na aneuëk u dayah, droeneuh na aneuk saweue aneuëk keunoe u dayah. Neutu'oh iéleumé bacut treuk. Alhamdulillah. Katakanlah bak Allah, "Ya Allah, ka neubri keu lôn deungon peubrian nyoe, lôn ka meutamah lôn turi agama Droeneuh." Nak mandai kata hana aneuëk lé dayah malam nyoe, hana neujak droeneuh keunoe. Hana meurumpok droeneuh kamoe malam nyoe. Hana meurumpok droeneuh bang mak ngon lôn malam nyoe. Hana neudeungoe haba nyoe malam nyoe. Tapi kareuna na aneuëk, kareuna na keuluwarga di inoe, roh neujak, maka doa tanyoe bacut sapo ka geuteurimong lé Allah. Lanjutkan kebaikan nyang tayakin nyan bahagia. Mohon bak Allah, wal iyadzu billah, tameudoa bak Allah, bék geutanyoe geupeukeucewa lé Allah dunia wal akhirat. Peusan lôn keupada droeneuh, yakinilah ngon aneuëk na lam dayah, droeneuh adalah mak dan ayah peujuang-peujuang Islam. Wahai aneuk meutuwah, bék yö bak jak beuet. Wa iza mata, mata syahida. Maté teungoh tajak beuet, geubri pahala syahid lé Allah. Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Teukeudi tawoe u gampông, tanyoe ka malem tawoe u gampông, geubri pahala lé Allah dan tanyoe geupeukaya lé Allah. Meu'ah cakap, neukalon mantong ateueh waléh. Kamoe nyoe ureuëng gasien, lôn ureuëng gasien, kamoe aneuk yatim dum. Hana kamoe lumpoe, kamoe meuék moto walaupun moto brok, teutapi adak brok-brok nyan moto. Pane moto nyan? Ghanimah. Allah ka lheueh neumeujanji, Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng muprang bela agama Allah. Pajan tamuprang lé geutanyoe? Tajak beuet talawan Iblih, talawan nafsu, tapeudong huköm Allah ubé mampu, tameurunoe huköm Allah ubé mampu. Allah ka lheueh neupeugah meulalui Nabi Muhammad, "Wal ghanimata." Dan Allah ka lheueh neupeugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Neuteurjeumah lé Rasulullah, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahamahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Soe nyang takwa keu Allah? Ureuëng nyang tem meurunoe iéleumé agama, geujaweueb lé Rasulullah. "Man tafaqahu fi dinillah," ureuëng nyang geutem meumaté-maté jak meurunoe iéleumé agama, geujak éh lam dayah, adak deuk, adak maté, adak sakét hana woe. Nyang peunteng tanyoe jak beuet. Nyoe meunoe nyak doktrin nyoe. Meunyoe dayah lôn cukôp kreueh peuraturan. Na aneuk miet ilakée idin sakét, nyan keumeubrat-brat sakét ngon lôn. Abi ya lôn lakée idin dah, pakon? Lôn nak meuubat, peue sakét keuh? Gata jaroe. Lôn nyak kon jaroe ku gata, punyueng-punyueng ku gata. Mantong badan lôn gata lôn peugah, tapi hana lôn woe. Lôn kon gampông ku inoe, dayah lôn, dayah nyoe kon iduek di gampông lôn. Lôn kon inoe gampông lôn. Gampông lôn ipat lôn teungoh, lôn rantô inoe. Lôn bak soe kulakée idin? Ikah ka jeuet ka lakée idin bak lôn. Lôn bak soe kulakée? Lôn ka teuingat kuseb gampông ma ku. Jadi bèk minta-minta balasan ngon lôn. Jak peugah lôn ka brat sakét, lôn teungoh impui, lôn seumeubeuet. Ipeugah lôn ka woe that, pakon meuninggai nèk ku. Hai, ikah nèk keu maté, kajak woe hana ka beuet. Ikèe na aneuk ku maté baroesa ku seumeubeuet. Tho brat. Na iteupeue tho lé, cok kitab ék beuet bèk kupaleuen. Ya yue lom, puléh siat. Antre ilhab lé lom, si peunyakét mantong iduek. Ya jak woe keudroe. Hanjeuet nyak tanyoe cengeng-cengeng teungoh tabeuet. Nyang peunteng geutanyoe beuleu tameuseulaweuet, ngat kong udeb, ngat kong peurasaan, ngat na keuyakinan. Ilôn mak lôn peugah ju lagèe na nyoe, ka lheueh peungeut-peungeut droeneuh, ka lheueh peugah nyoe, lheueh peugah jih, ka lheueh peuleumah cam. Teungoh beungoh, nyoe lagèe nyoe malam Hamèh ngon pah. Nyoe inoe hat lôn meurumpok ngon aneuk lôn siat treuk. Nyoe ka lheueh curhat bak droeneuh. Teungoh lôn peugah keu aneuk droeneuh. Lôn peugah bak droeneuh, ngat neuteu'oh sikap nyang na bak lôn. Bèk neudeungoe meunoe, neudeungoe meudeh. Nyoe lam malam nyoe, malam Hamèh lagèe malam nyoe. Nyoe keuh inoe hat lôn meurumpok ngon aneuk. Teungoh lôn seumayang Isya, lôn duek, jaga gobnyan. Geujak duek lam leumong lôn, geupakat jak keunoe, geupakat jak keudeh. Sayang lôn keu bunda, karena barô geuéh mungken. Ilôn ban trok lôn woe, ka keuh lôn cok lôn ba-ba siat. Sampai jeuem poh 3 malam singkat cerita. Dudoe gak dong bak saboh teumpat, nyan keuh bak teuhah kubu geuh uroe nyoe. Keuneuk lheueh dong inan, barô seungab geuh. Lôn cok keusimpulan singoh beungoh watèe ka lôn teupeue meuninggai, ka jadeh, ka beutôi meunan keujadian. Biasa mantong. Ka biasa, hai kiban tapeugah meulagèe nyan keuputusan Allah. Klik, weueh, nyan na ie mata na peurasaan. Geutanyoe pat lôn buka kubu, inoe lôn peugah. Beuklam inoe lôn dong dua lôn siat. Óh lheueh nyan barô geutem jak éh. Nyang lôn keuneuk peugah ma, watèe lôn beupisah ngon lôn teubiet meugreb lôn jak seumeubeuet, na lôn peugah bak aneuk miet dayah, malam nyoe tanyoe hana taék beuet, tameuseulaweuet mandum. Bèk na nyang hana meuseulaweuet. Meudoa bak Allah ngon beureukat seulaweuet nyang tanyoe baca, seulaweuet nariyah, seulaweuet munjiat nyang tanyoe baca, hana payah tameudoa di malam nyoe. Hana beuet malam nyoe, tapi gantoe ngon seulaweuet. Mulai poh 9, piôh poh 12. Soe nyang hana meuseulaweuet, berarti hana lôn tueng lé, lôn peuteubiet di dayah nyoe. Karena ureueng droeneuh neukhianati di ateueh peurintah lôn. Nyang keu nyan sagai lôn peugah, niet bak Allah, meudoa bak Allah, ngon beureukat seulaweuet, beugeubi keuteunangan keu geutanyoe lé Allah. Teukeudi geubi cobaan, beu-ék tasaba di ateueh musibah. Gurèe-gurèe lôn bèk susah, ngon-ngon lôn bèk susah, awak kah pih mandum bèk na nyang susah. Peue nyang geujok lé Allah, beu-ék tateurimong, beu-ék tasaba. Nyan beukapatéh lôn keuneuk jak seumeubeuet lôn peugah. Lôn cok kitab lôn jak ju Palembang lôn seumeubeuet. Teungoh beungoh keujadian. Adakah ada yang pingsan? Ada yang meratap? Tak ada. Itu kehebatan seulaweuet. Nya, han keucewa udeb tanyoe. Ureueng meuseulaweuet sabe geubri jalan keuluar lé Allah. Lôn peugah bak droeneuh ma, Lagée judul malam nyoe, neuyue jak lôn lé Walid keunoe, neuyue jak peugah tuka-tuka peungalaman. Lôn na peungalaman bacut, i Walid na peungalaman bacut. I Walid na neuyue meuseulaweuet awak nyoe. Dan ilôn pih malam nyoe lôn peugah, adoe meutuwah ka meudalai beusunggoh, ie seumayang beuna ka tueng sabe, ék beuet treun beuet, tueng ie seumayang. Dan dalam tanyoe tabeuet, terkadang-kadang han treb han bagah jeuet teuh, meunyo han tatem meuseudeukah. Beuna celeng pribadi bak lokal-lokal. Tanyoe na 20 teulang glah, cit péng 1000 sapo di malam. Cok péng nyan jok bak keutua glah, lé keutua glah geucok péng nyan geujok bak bendahara dayah. Peue treuk nyang jeuet geupeubuet, geupeubuet. Kadang-kadang lam kawan tanyoe na aneuk yatim, lam kawan tanyoe na aneuk ureuëng gasien. Nyang leubeh gasien bak geutanyoe, kitab jih hana, ataupun jih ka gadôh kupiah hana ngon jibloe lé. Adakala putôh silop, cok péng seudeukah nyan bacut-bacut sapo. Tajak bloe ata nyang dipeureulée lé aneuk yatim, ata nyang dipeureulée lé aneuk fakir miskin. Terkadang-kadang na kitab aneuk yatim nyang payah tabloe. Nyang ka teuntée, nyan péng nyang tapeusapat, até buleuen geubayeue péng minyeuk. Nyan péng nyan tacok ladôm, jak bayeue péng minyeuk. Hana tathée, tanyoe ka tapeubuet ngon. Hana tathée, tanyoe ka tatulông aneuk ureuëng gasien, ka tatulông aneuk fakir miskin, ka tatulông aneuk yatim. Meunan sidroe neumak, neujok péng bak aneuk neuh sira neujok bu meuseue, ataupun neujok péng beulanja. Nyak, nyoe keu kah, nyoe kajok seudeukah. Bék le-le, paleng kureueng simalam 1000. Singoh watée ka yakin, ka ijok 2000. Nyan péng nyan modal untuk droe keudroe geutanyoe, seudeukah geutanyoe akan membantu pergerakan utak geutanyoe ngat leubeh bagah bak tameurunoe iéleumé agama. Nyan peungalaman nyang jeuet lôn beubagi deungon ureuëng droeneuh. I dayah lôn nyoe po, nyoe lôn peuwajéb. Meunyoe na aneuk miet hai tem meuseudeukah malam Jumat, até tiep malam, ék beuet, ék péng 1000, seudeukah. Meunyoe lôn tuboh hana ijok seudeukah, kucukôp. Brat peraturan malam. Engkau je bék na rencana keuneuk jak lé lôn na payah. Meunyoe inong hai kadang jih leubeh. Ukuran sakét, payah opname, gohlom jeuet woe. Pajan woe, meuninggai. Nyang hana meuninggai, hana woe. Lôn meunan geudidik lôn. Kiban cara lôn didik awak droe keu secara salah? Hana mungken. Lôn meunan cara geudidik lôn, maka lôn peurunoe awak droe keu lagée nyoe cit. Kon deungon keukerasan, hana bingkeng, hana sapeue. Hai mak, ilôn meunyoe teuka di aneuk miet batat, ka hana kutueng peugah haba lé, nyan kutelepon yah ho keumé. Ho, biar barang ka ho jeuet. Kuculok lam sel jeuet, jeuet buet. Nyang kutelepon polisi kujak cok, ka lheueh kupeubukti. Siuroe simalam kupeuéh lam sel. Iklik buka haba han kujak cok. Geutanyong lé ureuëng nyoe. I kantô polsek, nyoe biar ka trok cot uroe, putra kubi. Tabloe bu, bék, ruti neujok sikrek. Ngat hi peunjara bacut. Uroe nyoe teuiwoe, hai woe lé. Pakon, nyoe iwoe kudroe bloe. Leubeh gét nyak ka éh kah lam peunjara dua lhée uroe daripada geudom ma keu lam nuraka seumu jeuet geuh. Bék yo na aneuk neulôb lam peunjara gara-gara hai tem jak beuet. Meunyoe ka iplueng bak polisi neujok. Na peunjara na i kantô polisi. Mam nyang teukeudi tak drop keu peue man. Hai tayue drop daripada iwét-wét. Yak pajoh boh bi gob. Itop lagée awak itop awak nyoe. Ipike jih, padahai ka jih. Mangkon bahaya that. Takubah lam peunjara meusigoe minggu, ka sadar, tajak jok beuet lom. Daripada talôb lam nuraka geutanyoe mandum meusaboh rumoh teuh. Gét iduek jih lam peunjara sidroe, daripada taduek lam nuraka mandum. Ilôn meunan kucok sikap. Cukup rayeuk beurmasalah aneuk nyang hana ituri Allah, hana ituri huköm Allah. Seumoga nyang lôn peugah nyoe na faedah keu lôn, na faedah keu ureuëng droeneuh. Na meudoá keu lôn mak, na meudoá ilôn, lôn meudoá keu ureuëng droeneuh, ka meudoá keu lôn beuseuhat lôn. Ha, beu-ék lôn pimpin adék-adék, ngon-ngon droe keu nyang na idéh dayah. Idéh na aneuk yatim sidroe dua, leubeh kureueng na meuseureutoh leubeh nyang uroe nyoe lôn tanggong jaweueb ateueh nama trok u dayah aneuk lôn. Nyang yatim, fakir miskin, nyang ka brat-brat that nyang geuintat lé ureuëng gampông lôn cok. Tapi lôn sidroe pih hana mampu. Ngon ramé-ramé na ngon sidroe-droe teumpat, nyang na breueh jok breueh, nyang na péng jok péng. Ilôn lôn peutimang sagai. Meunan si inoe bak geutanyoe. lam gampông nyoe beuna santunan aneuk yatim. Tajih teumike, ya tuan meutuah. Meunyoe aneuk yatim hana tajaga, hana tapeulihara, jeuet keu toke sabé watée rayeuk bagi. Kon wajéb jih jak meukat sabé, tapi ituntut lé keuhidupan. Kon galak droe jih meukat sabé, risiko duek lam peunjara. Tapi ka imeukat pakon? Mak di rumoh sakét, adoe na ya inong, ineuk meukawen, rumoh itan, hana meukat ata nyan. Beurangkat sawa item nunggu. Ileumèe that, nyoe keuh nyoe ilôn lôn pike, kareuna teuingat lôn keunan. Ilôn teungoh yatim lôn, adék lôn teungoh yatim, kamoe teungoh yatim, na ureueng pike. Nyoe paki awak nyoe meuhana soe pike. Makanya lôn teurimong sidroe-droe ubé-bé mampu. Ubé-bé ék lôn peujak. Nyang tujuan lôn, lôn bi ileumèe keu awaknyan, bèk jeuet keu ureueng jahat. Kareuna juga hai tatanggong jaweueb ngon Allah Taala uroe kiamat. I donya rugoe, uroe kiamat teungoh cat-cat. Hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Di mana ada kekurangan dan kesilapan, peusan lôn lakèe meu'ah beurayeuk that. Peusan lôn nyang terakhir, adik-adik remaja, mandum-mandum dewan guru, santriwan dan santriwati, belajarlah yang yakin, karena bak ureueng droen harapan ureueng syik, bak ureueng droen harapan agama, seulamat ureueng droen dalam dunia nyoe bak neupeutimang agama Allah, maka seulamat ureueng syik teungoh daripada tutoe neuraka nyang ka lheueh geucipta lé Allah. Meunyoe ingin tamong syeuruga, berbahagialah orang-orang yang ingin masuk syurga. Bagaimana caranya? Bencilah dengan kepentingan dunia, cintailah apa yang ada di akhirat. Insya Allah, geutanyoe geubri keukuatan lé Allah. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati ya rabbal alamin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jumlah seudeukah malam nyoe 1.596.000 rupiah. 1.596.000 rupiah. Nyoe sumbangan nyoe, berarti nyoe tapulang bak panitia, tapulang bak walid, ho nyang geuarahkan. Tameudoa bak Allah seudeukah nyang tanyoe jok beuna manfaat keu geutanyoe donya dan akhirat. Dan nyoe jeuet mak, bèk neupiké awai. Poh 1 lewat 20 minét. Kupeutrok ngon bacut-bacut teupeu, nyoe peutheb kali nyoe bèk na ngieng lé ukeue. Ha, nyoe malam nyoe kon pura-pura, bi-bi. Di teungoh 12, di teungoh 2 treuk. Ha, nyoe beu itheun meudua thon. Hanya ono, usikum nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.